Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. A yega ora pa tuma akshon! Bishita Kooyman su Back to Action Store-wide Sale riba djasabra 29 di ougùstùs i risibí 5% di deskuento den ful tienda! Riba e dia aki lo ta bai tin Fun Miles, Bison ku su maskota i DJ Jeff pa pone bon ambiente. Esaki ta e momento perfekto pa finalisá ku e proyektonan ku bo tin pendiente. E deskuento ta válido den tienda i tambe online riba nos website kooymanbv.com. Djasabra, 29 di ougùstùs, 5% di deskuento den ful tienda na Kooyman. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia, ta warda bo. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Usando Oxi Plus pa un aña caba, anto Oxi Plus mi ta tin sucu, mi tin sucu, anto e tin dami bon ki sucu. Mi ta controla mi sucu, mane awe mi a check sucu, sucu ta 150 awe, e mei di ta hopi bon e ta. E mei di ta dami energia tambe, mi casa tambe ta yuda masha bon mes, sigur sigur. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira, yeah. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira. calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta pesey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta pesey mes unda cu bo bira, ta ki bo ta mira? Unda cu bo bira Daizuki bo ta mira. Y Airtec so tinele. Nos di CarQuest ta habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habrí full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu sí nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestel e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den car care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio extra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubida nos ta warda boso pa pasa bishita nos na Carquest. Buscando un compania renobrá, certificá y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aprobá pa DOW, perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! En serio? Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.awe! Paga online cu online banking! Regla servicio cu Setar WhatsApp! Regla mas cos na Setar kiosk! Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij! Ban online bek! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta facil mes! Setar. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Aruba ta hot! Aruba ta hot hot hot! Bo a ripará? Ta hasi hopi kalor atrobe! Di yüni te sèptèmber nos ta den temporada di kalor. Nos isla ta seko i esei ta impaktá bo awa, bo koriente, bo siguridat, bo salud i esun di bo maskota. Elmar i web a uni man pa ofresé e website www.temporadadikalor punto com. Bishita e website i siña kon bo por ta bon prepará. Ku konosemiento i preparashon nos por kombatí e kalor huntu. Ku Office Systems abo mes ta disidí di sinta traha òf para traha. Ku un boton, sèt bo dèsk elektróniko di 73 pa 123 sentimeter di haltura. Probechá di e spesial di 650 florin pa bo dèsk elektróniko. Office System, unda bo workspace ta bira uno mas plasentero. Pasa awe mes na Frankrijkstraat 10 òf bishitá nos wèpsait officesystemsaruba.com. Bestel i nos ta deliver. Tur weekend ta mescos, calor y un piscina mucho chikito pa nos tur. Pero imagina bo mes un lugar unda tur hende por disfruta hunto, hari y traha recuerdonan nobo. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. E ta e miho ko ku nan por a pensa pasobra nos mester di djele. Aruba kon ku bo wak su situashon ku a bentament di sushi no ta esun optimal. Dus loke nan hasi ki nan tur e kon aki ta yuda. I bo ta wak tambe na hendenan ku ta bini i benta sushi afó. Bo ta wak. Tur kos a bai smooth, tur e publico, e pueblo a coopera tremendamente, no ta tin nada ku bai robes te woki-nanan i mi ta kere e ta un exito total. Gobierno di Aruba. Nos ta e pa pueblo. Dushi bo tin gana di dal e pan italiano nobo di Wendy's? E ta dal suave. Gani come un Italian lunch light light mes. Nu Italian chicken di Wendy's ta den cabes. Bon flavor, energy saver, style italiano masha dushi mes. Home style chicken, lemon pepper mayo, tomate alla italiano. Banda un lunch light awo, topa bo na Wendy's pafo. Mi no tin hamber, pero mi tin hamber. Suave. Gani come un Italian lunch light light mes. Nu Italian chicken di Wendy's ta den cabes. Nu Italian Chicken, pa un tempo limita. Obvio, ta Wendy's. The Real Deal! The Real Deal! Career Celebration Edition! Bin celebra 25 aña di Jason G den e mundo di drag dianan 28, 29 y 30 di augustus na Palo Marga. Mas di 23 mil florin di premio na placa cash reparti. Anto hostess by The man himself, MC Monty. Sa el hombre de tu vida. Dia 28 ta start 5 or, 29 3 or y dia 30 12 or. Pa prome bia aki na cas, Criollo Outlaw Bikes ta buscando pa drenta 6 seconde pa prome bia aki na Aruba. Ken lo drenta prome Aruba o Corsou? Y naturalmente e main attraction, e match race di siglo di 7 seconde, front wheel drive entre Joanna Marie di Merca. Joanna Marie, you speak English pero mi amor te quiero. Y nos orguyo Arubiano, Anthony Sardin. Cua di nan lo drenta 7 seconde aki na Aruba? Anto pa culmina cos, diadomingo Demolition Derby. Uyuyuya chu chu. Camera! Lights! Action! Keep it pop it pop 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 popcorn chicken KFC! Dip it low, pop it in. Everybody let the party begin. Finger licking good. Popcorn chicken! Only at KFC! KFC! No un, pero dos dia pa haci nos isla limpi. Ban Cuida Aruba, 28 y 29 di augustus for di pariba te pabou di brug, cuminsando shetor di mainta. Haya sa mas riba arubatanostour.com. Dia Nacional pa Cuida Aruba. Gobierno di Aruba. Nos ta e pa pueblo. Por fin, por fin e dia yega, mama. Hey, bo tin basta rato sin disfruta di un bon comedia, no? Si, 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 ate oportunidad aki. Un intercambio cultural humoristico entre Aruba y Corsou. Na entiero bo ta atrobe a lagi nan e tin ku e blue wave ku nan pasobra bo ke ta bai tantu entiero asina bo bai entiero no e mortonan ta kuminsa kustumá ku bo. Ey, tin hende den nos cas! Comedia. Bo ta magina bo ba yega bo cas fo'i vakansi, haña hende a forma un biba den bo cas? Ey, tin hende den nos cas! Marlene, por fabor, bo por wara un rato? Laga mi pensa. No, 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 Frank, no pensa. Bon, paso ora abo pensa, tur cos ta bira pió. Obra skibí i dirigí pa Edion Loloy Boy. Ey, tin hende den nos cas! Noticia di ultima ora, 24 hora dot com. Pensando cu boletin di ultima ora. Toko wen klaar. Ey, ki ba kere? Nan ta tormenta mi pa paga mi mi salaris fin di luna? Awel, ami ta terorisa nan kosnan. Ta ki nan ta kere? Ba yegi tende di Alibaba ku su kuarenta ladronnan? Awel, mi mes ta Alibaba, mi mes ta e kuarenta ladronnan. Ke mensamos zijn we 41. Karchi obtenibel na Citgo Boulevard y Citgo Esso-ville na balor di 40 florin. Ey! Tin hende den nos cas! Tende, señora manda puntra no unda bo kachi dokter ta. An, ta bo ta su bosero? Awel bai komo mi PR i bo bis'é e mes bin puntra mi p'e karchi. Ok? Komo bo PR mi ta anunsiá bo ke ta tuma lugar dia sinku di sèptèmber pa ocho or di anochi na Auditorium di Otres Nuevos na Paradera number kuater. Ey! Tin hende den nos kas! Shon un felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke. Awe ta djabierna. Un felis fin di siman na henter e comunidad di Aruba. Bon apetit si bo ta bay come, bon probecho si bo a come caba. Na Gloria bo por pasa un rato, ya fo'i mainta caba, pasobra Starbucks ta habri cu koffie, te, desayuno. Pero bo merdia tambe bo por pasa na un dje restaurantnan, PF Chang of tambe na Olive Garden, Pizza Pizza, Ice Cream. E bakery tambe, Let Us Eat, y corda cu tin Stay and Play pa e muchanan cu ta habri mas trempan awor den temporada di vakantie y tambe bo abo pelicula pasobra e peliculanan tambe ta cuminsa for di un ora y mei en adelante. Esey ta na Gloria. Tambe mi kier acorda bo riba Taco Bell, soft taco, hard taco, quesadilla, tur ta warda bo, kòrda bon, Taco Bell ta sabroso, Taco Bell grandi chikito ta gust'é y hinka muchanan den auto bai come na nan restaurant, na un dje e restaurantnan of pasa drive thru tambe cumpra hiba cas trankil come den auto. Esey ta Taco Bell. Figo na Bubali y Dakota. Tei pa bo, anto na figo bo por crea bo mes un pasta pa bo saboria. Awor merdia e ta habri, bo por pasa un rato y nan ta cera te cu ora di anochi. Ke men pasa figo wor aki. Red fish riba Sasaki, Orange Plaza, tin pisca, tin cabaron, calco, tin pisca cu a hente, tur sopi tambe. Pasa un rato, nan ta warda bo bin come wo te cu oranan di anochi. Aroneis Food Express ta keda den Lifeng. Bo di gana come cuminda, ta bo dilanti nan ta saké. Manera bo ta mir'é aki, asina. Nan ta prepar'é hopi dushi cuminda, nan ta bende masha hopi mes tambe. E prijsnan ta cuminsa na djesun florin cu sinkuenta sen. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Kowloon, Kowloon Restaurant. Bo tin gana di come un bon fried rice? Awel, bai Kowloon. Bo tin gana di come saboriá, ademas di un fried rice, bo tin gana di saboriá un cut small of un nasi goreng special. Of ta un steak a la parrilla, etc. Awel, bai Kowloon bai buska di bo awe, 582 49 50. The Grand Fish Seafood Restaurant, The Grand Fish, ta keda dilanti di Seaport Casino. Nan tin e kumindanan sabroso, nan tin pa bo e escargot, e musselsnan, surf and turf, piská kora hent'é, tur ta warda riba bo i aros de mariscos tambe. Dos ochenta djesinku djesinku. Ta e number di telefon. Subway, eat fresh, eat healthy. Tur kaminda tin un Subway serka di bo. Bo tin gana di kome un sop, un salada, etc. Awel Subway ta warda riba bo. Pasa na Subway i keda kla mesora. Tambe Café Marily, kuminda krioyo arubiano, stobá, etc. Na Café Marily bo ta haye. Kentucky Fried Chicken, e galiña sabroso ta warda bo na Kentucky, Popcorn Chicken, hopi dushi mes. Tambe bo ta haya e two piece, e three piece, e five piece, nine piece, 15 piece y 21 piece. Tur ta warda riba bo aya na Kentucky Fried Chicken. Pasa un rato ora aki na uncha Kentucky nan, bin come of pasa drive thru. Aruba su loteria ta keda parti placa. E loto di dia ta para na 50 mil, awe kumsa di nobo. Loto 5 pa mañan, 150, mini mega plus pa awe ta 725 mil. Wapa boliña ta na awa. Hunga bo wega di katochi ku bo lucky 3. Esei ta wega di katochi ku lucky 3. Tambe hunga bo wega di Instacash na bo rebendedor preferi. E mashin meta saka ganadó. Mi kier informá bo tambe ku segun mi komo 77 persona a gana e lot di dia. Mil i piko florin pa kada uno. Den wak kuantu sali. Bisa bo mesora kuantu kada un a haya. E 150 mil Gedeeld door shete shete, cada un ta haya 1948 florin, casi 2000 eldo. Algo ta algo así, no? O no ala? Sí. Al, cos como ta tin, ne? Pero esey ta Aruba su loteria. Tambe, shownan, eh, Marichi Printing, ta e cas di imprenta di shirt. Si bo ke print shirt, bay na Marichi Printing. Nan tin tur size, tur color, cantidad cu bo ke y nos ta print loke cu bo ke. Nos por design algo pa bo tambe si bo ta desea. Nos ta yuda bo. 586-8989. Eden Garden ta keda na Piedra Plat. Nan ta habrí pa abo pasa saboreá un kumida mèrdia. Nan tin special mèrdia. Sí, nan tin special mèrdia, special di siman, nan tin happy hour djabièrnè i djasabra di sinku or pa shete or. Bo por drop in un rato i saboreá algu bebe i disfrutá tambe di e kumindanan sabroso ku tin na Eden Garden ku ta habrí fi ocho or ku bon desayuno tambe. Hardcore Fitness Center ta habri sinkor di mardugá i ta sera dies or di anochi. E ta habrí pa asina abo bin hasi ehersisio na Hardcore Fitness Center. Bingo Aruba, tur djadumingo abo tambe por hunga bingo. Si, hunga bo bingo sinko djatardi, bo tin ku kumpra solamente bo dies ticketnan. Ora bo kumpr'é bo ta haya dies Vel pa bo partisipá den wegi bingo. Anto bo ta kumpra na Citgo Boulevard, Citgo Esovil, Citgo den Kaya Grandi. Si no, yama seis 99 99 dieskuater i nan ta deliver e bingo te na bo kas. Serbes Balashi Tapa Kòrá ta nos serbes nashonal. Sabori'é, e ta baha bon tur momento, serbes Balashi. Tambe Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta, sabornan nobo ta keda bin riba merkado di Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundo, unda ku abo yega den supermerkado kualke negoshi bo ta haya bateria Duracell. Purina ta e kuminda pa bo maskota, Friskies ta p'e pushi, anto Dog Chow i Puppy Chow ta p'e kachó. Laga nan kome i biba bon, bo maskotanan. Prolift, Pallet Jack i tambe Forklifter nos tene pa bo na Prolift. Prolift ta keda ariba kaminda bowling ta, e mesmo edifisio nan showroom ta. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá, tèstnan di sanger pa chèk bo kolesteròl, pa chèk bo suku, pa chèk antigeno chèk antigeno prostátiko, tèstnan tambe antigeno prostátiko. Nos ta hasi tèst di sushi pa prevení malesanan di tripa. Pues pasa un ratu na Laboratorio Familiar hasi un tèst general ku ta masha importante. Wind Creek Crystal y Seaport Casino ta e casino ku abo mester bishitá. Ponga bo wega di mesa y bo wega di jackpot. Esei ta Wind Creek. Molen ta habri te ku tres or den siman te ku sinku or seis or den fin di siman. Esei ta na Molen. Footfit y Birkenstock tambe ta ei pa bo. Footfit y Birkenstock ta ei pa bo. Kòrda tambe ku e ta keda riba Eddie Smith Boulevard, schuin tegenover di Citgo Boulevard. Bo sandalia, bo sapatonan ortopédiko ta di Birkenstock y Finn Comfort. Busca di bo. Anto Backstage Salon ta keda den Dòkter Henriquezstraat number 26 y nan ta warda bo tambe pa asina abo pa asina abo por cumpra haci bo manicure y bo pedicure. La Moderna ta e pacush di pueblo di Aruba. Nan tin paña pa henter famia. Pasa un rato, nos ta warda bo na La Moderna pa pañanan pa muchanan ku ta bai skol. Nos tin polo shirt sin nada geprint riba dje pa dies florin. Polo shirt pa muchanan bai skol, dies florin pa un. Nos tin kamisanan tambe ku ta bai ku 50%. Kets pa e muchanan bai skol, kets nos ta bende. E promé na prijs normal, e di dos, si bo kumpra dos par, e di dos ta bai na mitá prijs. Un prijs spesial, ke men si bo tin un yu hòmber o yu muhé, bo no mester kumpra mesun kèts. E ta solamente si bo kumpra un kèts, e di dos outomátiko ta bira, e bo por kumpra un par pa bo yu hòmber, un par pa bo yu muhé, i asina e di dos ta bai na mitá prijs. Esei ta ku e special ku awor aki tin ku La Moderna, e pakus di e pueblo di Aruba. Tambe shownan mi kier recorda abo riba Island Finance pasobra si bo mester un prestamo, Island Finance tin e prestamo aki pa bo. Bo ta paga poco poco, trankil y cumpra tur loke bo mester pa e aña escolar nobo. Por ehempel bo computer, bo laptop, e bukinan cu bo tin mester y otro accesorionan pa scol. Nos ta yuda bo cu e prestamo na Island Finance. Kooiman tambe ta ei pa bo, kòrda bon, Kooiman tambe ta ei pa bo ku tur material di konstrukshon. Esei ta na Kooiman. Kooiman ta warda bo tur material, vèrf, palo, etsetera. I kòrda ku dia bintinuebe di ougùstùs nos tin un diesinku por siento ariba henter, henter nos store. Wing Tun Home Center ta unda bo por kumpra bo mueblesnan pa bo kas. Si bo mester muebles, nos tin e mueblesnan pa bo aya na Wing Tun Home Center. Bin bishita nos na Wing Tun. Nos ta warda riba bo. Nos tin sofa, nos tin kashi pa kushina, masha bunita mes. Nos tin e barnan di diferente tipo, quartz stone, marmer, granit. Si bo tin un bar, restaurant of kushina na kas, falta kos, falta weya, falta glas, falta tayo, nos tin tur, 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 tur esaki pa bo. P'esei bishita nos, nos ta warda bo na unda? Na Wington Home Center ku tin layaway plan tambe. Cool Squad ta keda na San Nicolas, anto na Cool Squad awor aki tambe tin un special pasobra e prijsnan a drop. Price drop aya. na Cool Squad na San Nicolas cu ta warda ariba bo. Pasa bishita nos un rato mesora. Cumpra bo airco nobo na bon prijs. Candle oil, bote cora, tapa preto, den tur supermarket bo ta haya candle oil. Nan ta bende y abo cumpra di bo tambe pasobra ta e miho azeta cu tin. Bequi Lottery ta loteria cu pa decadanan ta sirbiendo e pueblo di Aruba. E weganan di number di catochi, dos, tres, cuater cifra cu e premionan bon bon paga. Esey ta Bequi Lottery. Ecotec tambe ta ey pa bo. Ecotec, si. Ecotec tin e baki grandi pa haci limpieza rond di cas. Ecotec tin pa bo tambe e bakinan residencial, comercial. Pasa y bira cliente di Ecotec pa nos pasa piki bo sushi. Autocar tin e autonan cu bo ta buscando. Autonan sedan, autonan SUV, pick-upnan double cab y tur esaki ta obtenibel na Autocar. Auto diesel, auto gasolin, tur esei nos tin pa bo na Autocar y nos ta cera e deal pa bo via e banco di bo preferencia. Na Campeon bo por haya pisca, Ora bon pisca ta scars pero na Campeon tin pisca awor aki, bo por pasa busca bo pisca na Campeon libremente. Pasa busca bo tin tin buni pa traha frikadel of pa bay pisca, tin siboyo pica tempera, ta tin filet di pisca awe y tambe dorao. No tin hopi. Frionan tambe t'ey, frionan masha dushi mes, frio di lechi y hopi bendi na Campeon bo ta haye. Smart System Security tin e sistema di alarma y camera pa bende bo. Nos mes ta bin wak tur kos, nos ta instalá nan nechi nechi, nos tin patruyanan tambe riba kaya, nos por monitor tur kos pa bo, este sistema di kamera etcetera, pa asina abo ta kompletamente kubrí. Esei ta na Smart Systems. Oxi Plus, kuater kapsul pa dia, ta rèk bo bida. Esei ta Oxi Plus. Na Botica Dakota bo ta kumpr'é, anto bo tin chèns di gana weekend stay tambe na La Cabana. Kumpra di bo na Botica Dakota. E ta bon pa kolesteròl, pa bo kontrolá bo suku i hopi kos mas. E ta Oxi Plus ta hopi bon. Kooiman tin e materialnan di konstrukshon, manera mi a bisa wor i kaba. Mi kier akordá bo tambe riba e restaurantnan di Wine and Dine. Surfside Beach Bar pa bou di kura di airport, Café de Plaza ku ta kinan mes na Seaport, tambe e bo ta haya ke pasa tambe den Wilhelminastraat kaminda tin lunch i tambe dinner, nan ta warda bo ora ki bo bin lunch. Si bo kier tambe un tiki mas den e area di hotel, bo ta haya Sopranos, Fishes and More, Tango i tambe Salt and Pepper. Meskos mi kier akorda bo ku bo ta bai un tiki mas pabou ainda den e área di lamá, bo ta haya Mumba i tambe bo ta haya Hadi Kurari. Nan ta warda riba bo, esei ta e restorantan di Wine and Dine. Airtec tin un airco nobo nobo pa bo, airconan Midea. E airconan aki ta kontinuá den e special di juli ku a wòrdu ekstendí den luna di augustus. Ke men e Big July Sale a wòrdu ekstendí Den luna di augustus ku e special ariba e airco Midea ku ta bai na 549 florin. Apex ta keda na Barcadera, Apex ta keda na Barcadera. Nan tin cement, bloki, pavers, klinkers i nos ta deliver nan pa bo. Bin saka nos na Barcadera, paga i nos ta entrega tur kos pa bo. Post Aruba NV tin un servisio korporativo pa bo kompania di korir i di bode. I tambe nos ta aktivá nos servisio di manda pakinan pa Merka atrobe i nos tin un app speshal pa bo hasi esaki adelantá i bo ta djis bin entregá bo paki i kla bo ta. No mester warda i hasi yen di kos nobo. Blossoms Restaurant ta keda na South Beach i nan ta warda bo pa nan kushiná bo dilanti n'e mesa di teppanyaki. Bin kome dushi aya na Blossoms Restaurant. 586 3388 ta e number di telefon. Un seis sinku ta e number di forenses. Si abo ta envolvi den un aksidente, yama un seis sinku mesora. Nan ta dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, tur e informashon t'ei i e proseso pa drecha ta bai mas rápido. I esei ta danki na un seis sinku di forenses. A to Z Roof and Home Restorations. Si bo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, awel e ora ei yama A to Z awe. 741 4810 ta e number di telefon. Atco Heavy Equipment, ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou. Tur esei nos tin, pero tambe nos ta bende santo, caliche mix, granite stone, unwash mix stone. Tur tei pa bo aya na Atco Heavy Equipment y nos ta deliver tambe. Office Systems ta e supermercado pa tur cos di oficina y pa e temporada di aña escolar nos tin tur e materialnan cu abo como educador of abo como studiante ta buscando. Mayornan ta bin cu e muchanan cumpra tur nan materialnan cu nan mester, tur e pennan cu nan tin cu nan mester ta tin tur diferente color y djasabra esta mañan nan ta bay ta habri tambe di nuebe ora di mainta pa un or di atardi, un or di merdia. Mañan djasabra tambe pa e back to school. P'esey pasa bishita nan pa bo aña escolar ta completo pa binti binti seis, binti binti shete. Nos ta warda bo aya na Office Systems. Nagico ta sigura bo vehiculo. E ta sigurá bo propiedat, seguro di bida i seguro di entiero, pero tambe seguro di biahe. Pues, un pakete kompleto ta na nachi ku bo ta hay'é i nos ta warda ariba bo. CarQuest ta keda na Piedra Plat. Bo mester di kos pa laba outo, bo mester di tapijt pa outo, wiper. Tambe tapa di wiel, bateria, taira, piesa pa auto, kos pa service auto, azeta, bin saka nos. Nos ta warda bo aya na CarQuest. 24/7 Packages ta e luga ku ta keda pariba di Wendy's na Boulevard. Pega kuné, pariba dje. Wèl, einan bo ta haya e ticket ku bo ta bo ke bai biaha, bo ta kumpra bo ticket, einan nan tene pa bo na 24/7 Packages pa bo ticket di avion. Bo por yama tambe pa mas informacion na 583 5353. Ecogas tin e bote di gas chikito. E bote di gas chikito bo tene na Ecogas. Ecogas, si, Ecogas ta keda na Tanki Flip y na San Nicolas. Ta drive thru bo ta pasa, nos mes ta saka e bote bashi y pone e bote yen pa bo. Atrobe, campeon ta warda bo te cu tresor. Pa buska bo piská, pa wikènt aki bo saboriá. I Yuca Restaurant ta keda na Havenstraat patras di Royal Plaza. Nan tin un seafood boil masha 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 dushi mes. Hopi gusta. I nan ta habrí di diesosor pa nuebe ora i mei. Nan ta bende rabi baka stobá, diferente stobá, nan tin roti roti di kabaron, nan tin keshi yená i hopi kos masha sabroso na Yuca Restaurant. Meskos mi kier akorda bo pa bo no lubida riba Bentham Bali ku tambe ta keda den Havenstraat patras di Royal Plaza. Anan tin un special awor aki pa local, pa lokalnan i e ta kosta 49 florin i bo ta e ta un tri course menu ku nan tin pa bo. Asina ta nan ta warda ariba bo na Bentham Bali Restaurant. Aruba, laga nos kuminsá ku algun informashon ku mi tin pa e komunidat di Aruba. Awe nos tin like and share, manera bo mes por mira ariba e pantaya na e momentonan aki. Nos tin like and share, like and share awe. Esei ta loke nos tin awe, chips di Pringles, Malta Balashi, serbes Balashi, cups di 24 ora, phone holder. Tambe nos tin pa bo loto. Pa awe y mañan nos tin voucher di Taco Bell, voucher di Taco Bell, ticketnan di Bingo Aruba, nos tin buscuchi tambe, buscuchi di festival di Satex ke men pasa, Pringles tambe, potato chips, pues tur esaki nos tin pa bo awe y esaki ta e premionan si bo like en share. Ta nos den noticiero cu ta duna bo oportunidad pa bo like en share riba e Facebook page Di 24 ora, ora ku Enfoke ta on live, einan bo tin ku like en share i aki rato dos or nos ta anunsiá dos ganadó di e premionan aki. Danki na nos sostenedornan, entre otro pa Taco Bell, Bingo Aruba, Lotto, kompra ku Pringles, tur esakinan i Balashi naturalmente tambe ku semper ta ku nos ku e kaha di serbes i e kaha di malta pa e komunidat di Aruba. E like en share. Hermano, kon kos ta? Bos ta bon? A nos ei. Ami tambe. Ok, danki Dios. Sta dando rosé ainda. Ok, ok, no sa. So, laga mi kuminsá un rato riba algun keo ku tin den komunidat i un di nan ta dos kachó ku ta birando un problema pasobra nan ta ataká hende. I segun mi un di nan ta un kachó ku mi sa mira Ku ta drenta tin biaha den un un bar pa e kachó ta un kachó suave mi no sa pero of esaki nan ta of esaki no te nan ta nan ta kamen kachónan ta brabo i nan ta ataka outo i mas ku un biaha mi mira e e e e situashon aki riba e e e chat di bisiñanan den área di nort. Ku ta un security tipo di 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 chat di seguridad pero e kachónan aki ta basta basta brabo. Y bo ta wak con nan ta ataca auto y yo laga nunca nan ataca hende etc. Mi sa si poco di nan a ataca cacho di hende, si, cachonan hasta den auto nan ta ataca e cachonan y ta pesey mes esnan cu ta core banda ta basta preocupa. Segun mi tin un net sound dame no? No tin? Well, pero esaki ta un preocupacion pa esnan cu ta doño di e cachonan aki, si nan por tene nan den nan cura, den nan cura, den nan cura. Um, si cu mira nuena, e cacho... Ban di esaki ta? Esaki ta ban di nuena, wak esaki ta cura di nuena. Si, otro cacho, pero e blanco ki ta esun cu ta drenta den e bar di bia, e ta manso. Si, segun mi sei te, pero mi sa dicon e ta mane... E blanco ta tefi? Oh, well, anyhow, pero e, e, ta, e ta poco preocupante pa esnan cu ta move banda y nan a manda nos e grabacion, esaki ta un camera den auto cu ta graba y a capta imagennan di e forma cu e cachonan aki ta ataca e autonan y banda y ta poco preocupante di forma agresivo cu nan ta haci esaki. Um, na Alto Vista tambe nos a pone cu ta tin un cantidad di sushi cu a wordo benta. Es, es tiempo atrás di sushinan con nan a lag'é benta atras gewoon be, pasa con auto mei mei caminda nan a bende sushi ruman. Pero, pero, pero nos a logra e nos amigunan di Bureau City Specter cu ta activo ta volg tur cos y a logra awe pa bay lanta e sushinan aki hunto cu un ploeg. Ta na nan, nan a bai ku un plug, nan a lanta tur e sushinan, pero e intenshon ta ta un ta pa e porko, e porko ku a benta nan einan, e porko bai benta nan atrobe òf benta sushi, sigui benta sushi riba kaya. Por nada bo por benta sushi na Barcadera. Bo Sí, komprende? sí, sí, Anto nos sa bo no tur mester bai esaki. benta nan einan sushi, susha, gewoon riba kaya nan a bent'é. Ta hopi iresponsabel bo ta, bo ta un hende sin kurason, sin stimashon pa Aruba, si bo ta hasi un tipo di kos asina aki. Pero nos amigunan di Bureau City Spectra a aktivá ku un plug i nan a bai lanta e sushi ku e porko riba dos pia a laga bentá atras na Alto Bo Vista. sa, lo ta bon si por persiguí esakinan, anto mester bin ku forma di handhaving. Mi sa kon ta bai hasi el, kua instansia Pa bo lo sa kere ta krea. ken. Sí, pasobra bo tin bia bo por haña sa ta ken. Semper bai por ta ta keda un rastro. Sí, sí, ta keda un papel, Un kos, metafora. un papel, un nòmber. Mi sa por ehèmpel den otro parti El nan e ta pasa. nan ta bai wak pampers. Pampers. Anto bai wak hasi un buurtonderzoek, wak na kua kas tin un yu di entre seis pa nuebe luna. Pasobra ta esei tipo di pampers ku nan a bentá den un saku di Sí, sushi. tur esei. Mester por kuminsá ku handhaven, pasobra mester straf nan, mester kastigá nan. Sí, mester. Tambe, shownan, e un preokupashon ku tin ta ku e pir di Bali ta birando un peliger. E pir kaminda tin botonan mará tambe, yat, etcetera. Pasobra na Bali restaurant ta ta. Wak e situashon ki ku tin ayanan. E ta hopi peligroso. El a cuminsa cay den otro cao. El a cuminsa cay den otro. El a cuminsa cay den otro y awe nos hay imagen y awe tambe bo ta capta con con destrui e pir ta. E pir ta di deo wey ta responsabel p'e of ta un hende priva trahe e tempo aya? E tempo aya ta di Bali restaurant pero despues Bali ta chines? Un chines ta doño? Ah mi ta corda. El a worde traha riba awa. Anos tabata pisca y nan riba pir. Pero despues cu nan a a elimina e bar di restaurant, e botonan a keda mara eynan. No tin hende ta cobra nada, nada, caminda di e botonan gewoon para eynan. Tin varios yate hasta cu no ta core mas, no ta navega mas, cu ta gewoon mara eynanan. Y tin algun si cu ta haci trip cu turista. Nan ta mara einan tambe y otro piscadónan local cu tambe tin bote einan cu tambe ta sali bay pisca. Pero tin ora mi ta wak cu tin auto ta bay riba. Aha, Riba Lai pira auto. ei? Pero si bo Esey mira, ta problema. Si. Si bo mira con e ta abou, ami cu bo auto ta conseha ñu hende no bay riba. Pero por ta nan no sa kien daño e tin Awel e awor body. ki nan sa. Awor P'esey nan sa nos si. ta bisa nos mand'é pa Si. esnan cu ta para auto cuminsa realisa Ke cu tiene ki ta ora bien abou. bo auto por bira un submarino na pir di Bali. E ta bira peligroso. Pero mirando cu e ta riba awa trae pir, anto awa ta teritorio di gobierno, mi ta kere si cu lo ta e pir ta di gobierno ta. Si. Si. Bon, si ta bon si, pero no tin un maneho p'e. No tin niun hende responsabel manehando e pir ey. En tin mama en tin tata. Juist, e no tin mama, Si e no no tin ta caya ta pir, si no ta pir ta sushi. Juist. Pero e ta preocupante. Si bo Sí, mira sí. con e con desastre ta aki nanan, e ta y yen auto pa ariba, tin hendenan cu ta bay baha nan conan pa bay pisca etcetera y ta laga nan auto riba. Tin algun di nan sabi tambe cu ta subi auto pa riba pasobra nan no ke paga vak. Anto ta stroba hasta e piskadónan tin biaha pasobra nan ta laga nan outo riba nan. Anto pa nan sa ku aki un par di dia bo ta yega, bo outo lo ta den awa. E e Servicio di Obras Públicas ta un alerta pa boso, bai sete af, TTI, promé ku etcetera. daño Sí. tuma lugá. Pone un boom, pone algo pa outo un bai ariba. Por ta ainda ta wanta hende, pero un Ta tin vehi. otro kaminda ku a pone piedra pa sierto vehíkulonan no pasa un par di tempu pasá. Ke mi ta spera ku akinan nan ta asina aktivo ku nan por sete af tambe. Kora Sí, bon, no sí. sa si menshona dje. Sí, sí. Promé ku baka hoga. Na pos. Ok, bon. Esei ta na pir di Bali. Ayer ta tin un aksidente ku a sosodé riba laman. Tabata un den ora dja tardi ku un boto, un boto ku tabata lastra un chup, e kapitan a mal kalkulá ora ku el a bai swipe ku e, bo sa bo ta bai di banda asina aki pa e chup keda, bo sa, adrenalina etcetera, pa e hendenan gosa. I el a mal kalkulá e momento ku un katamaran tabata biniendo. I esei a kousa ku el a kere ku e katamaran ta pará, pero e katamaran tabata moviendo i na dado momento ora ku el a hasi e akto aki pa e ku ta pasa normal kaminda ku ta bo ta bo ta hasié pasobra hende ta den e chup i ta adrenalina etcetera e no a kalkulá bon i e hendenan den e chup a bai dal den e katamaran. I ta tin tres hende heridá di kual un di nan a wòrdu hibá ku un vehíkulo privá. E otro dosnan a wordo transporta cu ambulans den dos diferente ambulans. Esey tabata un accidente na lama ayera y polis tambe a bin pa haci nan parti investigativo. Pa loke ta un otro cos tambe, Tambe nos tin hendenan ku mester haya kontrato, kontrato di hasi limpi kant di kaminda. Aparentemente gobièrnu a instruí DOW pa DOW pa tal grupo mester haya kontrato pasobra nan ta apuntá tambe, pues komo gobièrnu bo por apuntá tambe kua ta e personanan ku ta wardando pa basta tempu kaba. Basá riba kartanan ku nan a manda, petishonnan, pa nan tambe pasobra nan a hasi un vakatura habrí pa bo solisitá pa bo tambe haya un kontrat pa hasi limpi kante kaminda. I aparentemente a eskohé skumi kuater o sinku grupo i aparentemente DW no por keda kla ainda pa firma e kontrat pa e hendenan aki. E aparentemente na na manera mi a bisa ta ambtenaar ta manda ke men awor ki ta e rumannan Lu ta doño di DOW. Anto ni ku gobièrnu bisa nan esaki ta e hendenan ku boso tin ku bai atendé ku nan pasobra esaki ta e petishonnan ku a drenta ainda nan ta wardando. Anto e ora ei mi ta pone mi mes mi amigu Baba ta ken ta manda? Ta bo ta manda? Of ta e gainan di DOW ta manda? Pasobra ainda esnan ku bosnan a apuntá pa bai haya e kontrat no por keda kla ainda pa firma nan kontrat aya na DOW. Pues nan ta wardando i nos ta trese esaki dilanti pa asina pone kos move pa e hendenan por haya nan trabou pa nan tambe kumsa ku e parti di limpiesa ku mester tuma lugar ariba nos isla. E. Kon kos ta, Godfried? Bon, kos ta ku dado momento nos ta premirando pa wak mañan ke ta bai desaroyonan den peskeria. Un di bo nogoshinan ku bo ta den dje, pasobra mañan ta dia di peskeria aki na Aruba. Ta bai di fiesta tambe segun mi na Hadicorari. Si, ta di bai fiesta na Hadicorari. Mañan nos ta trempan pa nos bai kome. Mañan mi ke kome kalko. Kalko hopi bon. Bo ta buska kalko pa E mi. kalko Ku ku bo ta kiwa. kome ta un kalko importá. Pasobra si si bo kome kalko djakinan e ta ilegal pasobra bo no mai kohe kalko. Bo no mai kohe kalko. Ta otro fetembe Nan nos tempu, nan ta no? kohe si, nan ta kohe si. Si, si. Nan ta kohe si. Bo a komprende esei si. Te ora ku nan gara nan ante ora nan ta haya un but, no ne? Si. Pero no e kalko ku nos ta kome kinan tambe ta kalko djakinan ti biaha. Si. Bon sa. Bon ta mir'é, bon sa. En ta Mi kalkon ta bin ku pasport. Juist. En un ta pone riba dje made in Aruba? No, no. E ta Mi ta buska. e ta importá i e ta basta karo tambe. Si, m'a tuma nota di dje. Pero ta asina ta ku e industria di peskera akinan na Aruba ta unu ku mester bisa, abo por sa mas mihó ku mi tambe, Speed, ku si bo kompar'é ku den pasado el a bai desaroyá grandemente por bisa. Pasobra ántes mi ta kòrda aki na Aruba ta un kaminda so bo por haña piská. Ku ta na Hadikurari. Tin biaha den fin di siman por a bai na Zeerover pa bo kumpra un piská i e prijs mester bisa tòg tabata ta unu bastante respetabel si bo bisa asina. Pero hoy en dia nos tini varios yu di tera i tambe algun estranhero ku a bin establesé akinani ku ta pis a bira piskadó i ta kontribuí pa nos pon e piskanan fresku riba nos mesa i den nos kushina. Ta p'esei nos kier a dediká atenshon tambe na esakinan, na esnaki, pues riba e dia di mañan. Pero dor ku mañan nos tin enfoke, nos a bai tòg kantu di waf akinan pa nos por a papia ku Kerry Quandes, kual ta un dje piskadónan ku nos konosé. E ta trin Quandes, si. Quandes. Quandes, si, si. Quandes, si, si. Quandes, Gary, si. Gary Quandes, Quandes. si. Caraña. Caraña ta yama su mes tambe. I e ta un dje esnan ku 30 aña largu ta piska. I el a konta ku ta bayendo bon si, Aunke mester bisa entradanan por a bira poko ménos, pero ainda mester bisa e por biba di dje, pero ta un hòbi keda su profeshon, pero un problema ku tini ta e embarkashonnan di eksterior internashonal ku ta bini alrededor di nos islanan aki i ku tin mester bisa aparatonan sofistiká ku ta saka hopi pero hopi piská for di nos área. Laga nos skuch'el. Bo a kaba yega for di laman, mañan ta dia piskadó, bo tin basta tempu riba laman. Kiko bo konta di bo profeshon komo piskadó i kon bo a kuminsá kuné? Bon, esaki ta mene, anyway bon dia. Esaki ta un, kon ta bisa, e ta un hobby pa mi tempu mi ta chikitu. Anto mi a kuminsá kunele tempu mi ta mas chikitu, despues El a bira un sali un profeshon pa mi, bo Anto awor ki te awor aki mi ta hasiendo, mi tin mas ku 30 aña ta hasi trabou aki i ya, mi ta gusta trabou aki no. Kon ta bayendo riba laman? Pasobra tin entendí ku aparentemente e piskanan i otro bestianan marino a bira ménos den nos área. Esei ta bèrdat, esei ta bèrdat. So awor ki bo ta haña muchu mas kompetensia. Tin muchu mas boto y bo wak bon internacionalmente tin hopi mas boto afo cu ta cu ta core cu reda cu net ke cos den anto bo mes sa esey ta tin bia ta caba ke piscanan bo wende anto actualmente ya bo bisa bo wak bon e ultimo dies aña bo wak bon e pisca a baha masha hopi mes drastico so tempo nan aya mi ta corda e cananan ochenta nobenta. Bo ta koe asina hopi piská, bo tin ku bend'é na un kòst preis pa bo sali for dje. Awor aki e preis ta ku tur e piskánan ta oro. Anto bo wak e preis di e awendia dje piskánan, nan ta hopi karo, ku 25, 20 florin pa kilo. Sí, sí. Ounde? Pero mester bai mas leu awor aki den den nos área pa por haña piská? No, no bo bisa mas leu. Normalmente bo mester e suerte pa topa ku e piská. So tin bia bo tin markanan di piská tur e kos ei, anto tin bia bo mester bai na e e kon ta bisa na e marka di e na unda e piská unda e marka di piská. I tin bia bo ta bai no tin nada bo tin ku hasi bo tin ku lanta anker buska otro kaminda bo hende. Por gana plaka ainda ku peskeria aki na Aruba? E ta posibel pero no manera antes. Ya na dekadanan ochenta nobenta bo ta gana bon plaka pero awor aki Bo bo wak bon e nivel di piská a baha hopi, hopi, hopi. Ami e ultimo, pa mi e ultimo dies añanan aki e piská a baha hopi. Mi sa si ta mas boto tin kompetensia ta kon. Ku tempunan ya nos a ta, bon den charter boat nos a ta komo un dies botonan i so, di kada na ochenta, nobenta. Pero awor aki nos a baha ku sinkuenta boto. Yudansa di gobièrnu ta nesesario? Sa, si nan por yuda, bon, den kiko nan por yuda mi no sa, pasobra normalmente e ta un e ta un wega basta karo. Si bo ta hasié pa bo mes, e ta sirbi hopi hopi sèn. So bo tin ku bo un fuel, bo mes gastu ku, bo pero esaki ta un otro un otro un otro diferente, kon ta bisa, e ta un trabou, traha ku turista, turista mester ta paga tur kos kaba. Pero si ta localmente, normalmente e ta bay sali bo hoy mas placa. Bo tin cumba ijs, bo tin cumba has, bo tin cumba fuel, tur e cos anto. E gas di so ta sali wak cu doshen helo. Anto prome cu bo coge pisca, e prome e prome doshen helo di pisca ta esey bo tin cu buta pa e e boto, hoor, normalmente. Despues bo tin wak como ta bay saca bo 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 dia, hoor. Bon señor, masha danki pa e momento aki. No problem, no problem. Mester a disfruta dje dia, bo mester. Nos a topa. Igualmente, nos a Ok, sigui topa, si. all right, thank you. Kerry Guandes, un dje piskadónan akinan na Playa. Speed. Sí, e trabou ta, e trabou ta, ta bon, pero nan ta, nan ta, nan ta wòrdu pagá eigenlijk, pasobra nan ta sali ku turista, un charter, pero e turist, e, e, e otro piskadónan, i si nan kohe piská, e manera otronan ku ta slip. nan ta bende e e piská tambe pasobra turista no ta bai ku tur. Turista bai ku un parti ku nan por kome i e resto ta keda i nan ta bende. Pero e otro piskadónan ku ta sali piska fondo ke kone ei tin un gastu kaba ku bo tin ku bo fuel manera el a bisa eis tur e kone ei depende di biahe gastu ta hopi haltu depende kon leu bo ta bai. Tin di nan ku ta gasta bo gewoon seishent shetshent florin na fuel so pa bai afó i bin bèk. Pero esun ku ta pisa na fondo di nan e laman hanchu nan tini hopi gastu pues anto. Por laga hopi gastu mes. Kimente tur dia bo bisa ku mi ta saka un ganashi anto. I bo bo bai anto bin bashí tambe anto esei ta doló. Kimen bo bo bai i bin bashí. Kimen bo no bo ta tin dia bo ta porta ta bai bon i tin dia ku ta bai malu tambe. P'esei hopi di nan ta keda e fonan, mientras ku nan no koe piská, nan ta lanta anker bai un otro marka, asina keda te ora ku nan haya un marka ku e piská t'ei i piská ta kome. Pasobra tin bia piská t'ei i e piská no ta kome. Tambe tin. Te men tur esei tin. Pero e no ta un, e no ta un trabou fásil, e ta un trabou ku bo mes sa, bo ta bai lamá, bo no sa si bo ta bolbe. Esei tambe. Esei tambe tin, pero mi ta, mi ta deseá nan un felis dia di piskadó. I ku tur kos bai bon pa nan, pasobra hopi di nan te awe ta biba di esei. Hopi di nan ta biba di esei. I tin di nan ku ta hasié komo hòbi, oke, den nan tempu liber nan ta bai piska, e ta bira un èkstra entrada pa nan, aparte ku nan tin nan trabou. Pero e ta un trabou, e ta algu hopi dushi, e ta, si bo ta gust'é, e ta kostoso pasobra bo tin ku kumpra mashin. Mi mes a manda mashinnan bai service, 250 florin. Oh. Pasobra mashinnan bo ta pone bo tin mester dos bateria pasobra ta mashinnan ku ta manda liñanan hopi huntu pa bo tempo ya ta na man. Ta na man si. Awor ki tin mashin. Si. Komende anto tur e kone tin su kostonan i bo tin ku service nan tambe temporada awor ki pisa di piskamentu bai kuminsá dje temporada aki pa pa fin di aña so e e temporada di orkan mas aktivo. Sí. E lamá ta kai, e bientu ta kai, lamá ta bira ketu, bo ta bai, mas hende ta bai move riba lamá. Tur e konan aki ta e loke tin ku e piskamentu. Ke meti hopi kos ku mester Pero tene mi kuenta ke kuné. mi ke pidi nan si pa semper zòrg pa boso tin boso marine radio, boso vest i boso marine radio a bordo. Ta konan masha importante ku boso mester tin. Paso tin di nan ta bai howon, nan no ta Si nada. wòri, paso te ora un kos pasa, un kos paso e selular Pafó. E ta kai afó. Bon tin señal. Ora bo tin ku bai ku un satellite phone ku tambe ta kosta plaka un ta tur hende tine. I esei ta Tini pasa. dos venezolano pèrdí? Mi a komprendé ku nan tabata No, nan pèrdí. haya nan, nan haya Nan haya nan. nan? Nan haya nan. Oké. E nan bai piska, na nan tambe nan ta un tiki iresponsabel. Nan ta sali ku un boto, motor, un motor, bai piska, bai leu. Nan ta piska Pasai di nos aki mes, den nan awa si, pero cerca di Aruba, pero pasai pasobra Aruba cu Venezuela ta mas cerca. Sí, sí. Y pero nan haya nan y nan a trece nan tera. Nan tin un motor, nan haya problema cu coriente ariba motor y nan no a drenta y nan a bati alarma y ora cu nan bati alarma nan ta manda nos tambe informacion. Sí. Pa nos tambe por manda informacion aki fona pa nos hendenan cu ta riba lama por tira bista tambe. Mesco cu un algo pasa nan tambe ta Tira bista riba nos hendenan. Nan kuminsá ku search and rescue mesora. Sí, i nan a bin haya nan sí. Ok. Danki Dios. Nan haya nan, nan hiba nan tera, tur koba i bon. Ki mas tin rumannan? So, e man papia ku e, sí, dal bai. Sí, loke nos tin ta un lei di konsenso kual Hulanda ta buska manera di pasa otro lei di konsenso atrobe. Hesus. Sí, otro lei di konsenso. Esaki tin di haber ku uitlevering. Bo tin e Extradicion? Rijkswet, uitlevering, pa esnan ku wòrdu Extradicion. detené, extradicion, sea na Kòrsou, Aruba òf Sint Maarten den momento aki. Kas landenan ku nan ke pas'é. E no ta konta pa Hulanda. P'esei ta un lei di konsenso. Ke men di mester yega na un konsenso di dje. Pero e punto ta ku dado momento ta trata un lei di ekstradishon, anto nos sabi den ora ku mester ekstraditá un persona pa mand'é a detené akinan mand'é otro pais sea ta yu di tera òf un ekstranhero, E prosedura ta ku Ministerio Públiko ta pidi hues akinan den promé instansia pa por duna permiso pa ekstradit'é. Asina ta bai. E persona ki sigur ta bai verweer kontra di ekstradishon pasobra e no ke bai wòrdu será na Brasilia, ke wòrdu será na Merka, preferibel akinan òf otro islanan kaminda e tòg e derecho humano ta wòrdu respetá. E ora e kaso ta bai e ora e hoger beroep. E ta bai presentá dilanti di tres hues i esakinan ta kaso ku no ta yega kasanshon mayoria biaha, pero e tres huesnan ei den hoger beroep ta disidí. E ora e ora nan disidí esaki mayoria be nan ta bai di akuerdo pa ekstradit'é pasobra ta paisnan kaminda e persona kometé delito òf mester di dje pa e wòrdu persiguí. N'e momento ku e hues aki e tres huesnan aki den hoger beroep tuma e desishon e ora ei gobernador. Na nòmber di Rei ta firma. Anto te na último aki tabata firma, laga nos bisa tussen haakjes bij het kruisje, pasobra bo ta asumí ku den hoger beroep e kaso aki a wòrdu bon objektivá i e persona aki por wòrdu ekstraditá. Pero awor aki e lei di konsenso ta bai kambia kos poko. Pasobra e lei di konsenso aki ta bai duna atrobe e gobernador un outo outoridat, pero no e gobernador so, pero kombiná ku Ministerio Públiko, pasobra den e lei nobo aki, ounke, skucha bon, e tres huesnan den hoger beroep tuma e desishon, e gobernador ta firma, pero e biaha ku e gobernador ta firma ku un konseho èkstra serka atrobe di Ministerio Públiko, kual den e lag mas abou ya kaba ta esun ku a pidi pa ekstraditá e persona. I ta loke ku mayoria polítiko testa na Hulanda taña ku esaki no ta algu ku ta kumini ningun hende. I testa nan ta papia di verstrengeling van belangen kaminda ku e Ministerio Públiko ku ya tuma un desishon òf a pidi hues pa tuma un desishon ta wòrdu aseptá ta pa ekstradisá e persona pero tòg ta bai duna un konseho èkstra na gobernador. For di Hulanda nos haña e stuk aki. For di siman pasá nos a studia, nos a keda traha riba dje, nos a ñele di e frakshon di e partido Cristian Demócrata, CDA, i nos a aserká e parlamentario señor Edgar Vrolijk ku e pregunta aki kiko e mes ta pensa lokalmente di e kaso aki. I el a duna su opinion riba esaki i e tabata asina aki. Bon, e ya, uitlevering ta kai pa lokual ku ta e artíkulo tres insiso uno di nos di di statuto, unda ku e ta algu di Reino. Naturalmente semper nan ta konsultá ku e paisnan tambe, den e kaso ku nan Aruba, Curaçao i Sint Maarten tambe ser konsultá i tambe mesun parlamentarionan hulandes tambe promé ku sigui ku esaki. Pero tin ku pone kaso si bo por a tuma nota tambe CDA ta un partido ku prominente i sigur a ekspresá su opinionnan i mi por kompartí esakinan ku nan tambe mi ta bien bibia kuné pasobra den e proseso ku bo ta dunando e Openbaar Ministerie sin kritiká niun hende e un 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 tarea òf un poder innesesario pasobra bo tin un gobernador ku ta esun ku na final di dia ta firma e uitlevering pero e uitlevering aki e e mester e no por bin riba su mes bisa ku e por par'é e ta basa su mes hopi riba e konsehonan di e Openbaar Ministerie enton e ta e ta krea e duda. E mesun ku ta pidi ta esun ku ta konsehá e gobernador. Ke mene ora bo no tin e e kama e mekanismo pa hiba un kontrol. Pasobra ta e mesun pers mesun instituto ta pidi uitlevering, e mesun instituto ta duna e gobernador e konsehonan i na final di dia e gobernador no por wijk af for di e konseho tampoko di e prokurador general. Anto e ora ei e ta e ta e ta eigentlik ta bira un kaso unfair pa e siudadano ku eigentlik ku ta ser saká for di e pais. Anto esei ta kosnan ku eigentlik en bèrdat ta pisa i e ta un krítika hustu i ora les'é tambe e ta na su lugá pasobra e ta duna e Prokurador General, e OM, un poder innesesario. Pasobra na final di dia un gobernador no por duna responsabilidat tampoko na Parlamento. Su ròl ta diferente. Ke men ta ken? Un minister no ta den e proseso, e gobernador ta den e proseso, e ta representá Hulanda, representá Reino den e kaso akinana i naturalmente bo ta saka un siudadano lokal. E siudadano lokal akinan ta buska su derecho na korte òf unda ku na. Pero na final di dia, locual ta pisa pa su uitlevering, ta e conseho cu ta ser duna dor di e mesun Openbaar Ministerio cu ta esun cu ta persiguiendo. Anto e ora e ta perde su objetividad den mi pensamento y naturalmente bo no, ami no ta wak e como un fair trial. Pasobra e mesun instancia cu ta busca pa saca bo ta esun cu ta duna conseho tambe na e gobernador. E ta hopi straño pasobra normalmente den un caso di un Rijkswet asina kinan e minister encarga, den e caso akinan minister Husticia semper ta bin informa. Nos a maka e mei diferente Rijkswetten, nan ta bezig ku esun di persoonsgegeven, tambe nan tabata kidenan, nan a bin duna kon leu e ta, kiko nan ta hasiendo, kita e kambionan, i e kaso aki nos no a tende nada di e minister ku a bin kinan duna un uiteenzetting, kiko ta pasando, kiko ta ko, dus ke men e e esei ta fasioso. Manera bo ta bisa nos tin ku skuch'é for di prensa òf nos tin ku skuch'é for di pafó, i naturalmente di paden mes e transparensia pa lokual ta parlamento i pa siudadano, pasobra kòrda bon e siudadano ku ta biba den e pais ki mester por sa kiko ta e regla nobo di uitlevering. Pa nan tambe por ta na altura kiko ta pasando i pa nan tambe por ta prepará. I siguramente e punto aki ta un punto ku eigenlijk ta hopi fastioso pasobra no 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 ami so tin e pensamente pero hasta Hulanda tin e pensamente ku por ehempel CDA a ekspresá su mes ta komportá ku e mesun ku ta persiguí bo ta esun ku ta duna konseho na e gobernador i e gobernador no por wei. pleka for dje. Ke men na final di dia bo por bisa praktikamente ku e e e proseso no ta husto, mi no a haya un chèns di representá mi mes hustamente pasobra na final di dia mi ta wòrdu uitgeleverd tòg. Nos sa nos ku Rijkswet atrobe riba nos. Ta parse ku e Rijkswet aki ta pará den rij pa nan por parti nan manera karta pa nos. Sí, wak, esaki ta un Rijkswet en bèrdat ku ta mará na artíkulo tres, insiso uno, pa ta algu ku ta konta pa Florijn. Pero, manera mi ta bisa Godfried, e no ta pa kritiká, pero a para bira ku a kumsa usa e fenómeno consensus Rijkswet na un mal manera. Anto esei ta e problema ku mi tin, anto esei mi ke pa e siudadanonan di Aruba komprondé tambe ku e consensus Rijkswet no ta eksistí. E no ta para niun kaminda den e statut di Reino. Ta un fenómeno ku a bin pasobra a wak ku nesesidat di samenwerking, anto nan ta hink'é bou di artíkulo 38 insiso uno di statuto, ku tambe ta un otro bestia. So abo ta kisa e bachi, pero den e bachi di consensus Rijkswet e pais tin hopi di bisa. Kontrario den e den e Rijkswet normal, Ku enkel praktikamente ta praktikamente bo por keha pero ta informativo pasobra ta konta pa tur. Pero den e consensus Rijkswet e bachi ta poni pa abo komo pais ku ta bai entrega algu so kòrda bo no. Por ehèmpel di e parti finansiero awor ku nos ta bringando e hofa e ta un parti finansiero ku ta korespondé pais Aruba. Pa mi por entrega temporariamente manera nan ke yam'é mi ta entrega mi finansas mi mester e ta eksihí hoge drempels esei ke men ku mi mester ta di akuerdo i mi tambe mester tin zeggenskap. Pero den e kaso aki nan nan ta bisa bo teken bij het kruisje, esaki te, anto siendo ku esei no ta e esensia di un consensus rijk. Anto esei ta lokual ku politiko na Aruba nan, parlamentarionan mester por eduká nan mes ku e ròl di parlamento den un consensus rijkswet ta hopi grandi. Esei pues ta e Rijkswet riba uitlevering ku ta papiando di dje, den e kaso aki señor Vrolijk ta duna, wat ta haña no? Ta papiando riba e parti aki di e ki ta bira un lei nobo? Esei ta bira un lei. Pero Aruba tin un voto tambe. Esei tin bira un lei di konsenso. Un lei di konsenso ta ku otro partnan di Reino tambe mester vota. P'esei nos ta papia di e konsenso. E ta un Rijkswet si. Bo tin dos tipo di Rijkswet. E Rijkswet seko en e Rijkswet konsenso. E Rijkswet seko ta konta pa tur kuater parti di Reino. Pero gobernador ta bai un extra poder. Bo sa, e gobernador ta tine kaba, pero e influensha ku un ministerio públiko ta bai tin riba e gobernador, t'esei ta loke ta preokupante i te hasta na Hulanda CDA ta manifestá su preokupashon p'e. Pasobra kòrda bon, mi a splika orati, ya kaba ántes ministerio Pasobra públiko. OM ta haña petishon pa Sí, pa e ta hasi ekstraditá un petishon persona. na korte. E ta pasa I mayor. awor e meta bai bisa gobernador ta ta oké pa ekstraditá Promé ku Godfrey. gobernador firma atrobe. Ke men ta dòbel ròl e tin. E, e. E ke men esei ta ora ku korte a tuma desishon kaba. Ya. Pero prome ku nos bay kontinua shownan kòrda awe ta dia di like and share asina ta like and share mesora ariba e Facebook page di bintikuater ora kaminda Enfoke ta live na es momentonan aki. Esei ta like and share. I tambe mi kier rekòrda bo bo no lubida di buska bo teken di komedia pasobra ta un show so ta bay tin. Un show, un interkambio kultural humoristiko kaminda Edion Loloy Boy ta bai ta na Aruba ku un grupo di komediante i ku lo bai na Kòrsou na hasi furor. Nan a bòlta salanan di WTC i mes tabata tei tambe. Un tremendo komedia i abo tambe mester tei den e interkambio kultural humorístiko. Setco Boulevard, Setco Esovil, bo ta haña bo ticket pa kumpra. Bai kumpr'é pasobra ta un show tin. E kantidat di stul ta limitá, 40 florin, bo ta kumpra bo ticket, ward'é nechi pa dia sinku di sèptèmber ocho ora di buncha sabra, bo ta den auditorium di Odres Nuevos na Paradera kuater pa bo mira e obra aki i pa bo hari bai gol. Asta Pachi a mir'é i Pachi ta tin un koi bisa. Bo tene einan? Pachi Damon a mira e komedia aki i ta masha kòrtiku el a deklará ku e komedia ta bon. Asina el a deklará durante ku a puntr'é ariba e komedia aki. Dale. Sí, e komedia ta bon. E komedia ta hopi bon, anto laga mi bisa bo, e kontenido, e manera, e pensamentu ku nan ta tin pa drai riba e kos ei tabata un kos ku bo ta sigui. I mi ta orguyoso, mi ta kontentu di dje, pasobra e Dios a sigui mi pasonan tambe kuné. Pasobra bo ta mira un historia bai final. Hopi bon. Hopi bon. Ora Pachi bisa bo ke komedia di Edion Loloy Boy i Edion tambe ta un di e pupelnan di Pachi Damon. Anto ora ei mi ta bisa bo, si e bisa bo e ta bon ta pasobra e ta bon. Kumsa buska bo ticket pa bo ta den sala. Ya, pa bo no lubida. Setco Boulevard, Setco Azovil, kumpr'é, reserv'é pasobra e kachinan ta bayendo manera pan kayente. Ya, pa bo sa. Pero hermano, nos tin minister di Husticia aki den cu nos awe, hermano. Dat is een hoog bezoek. Sir Dowers, con ta? Bon tardi. Bon tardi, con ta bai? Nos a invita bo, Sir Dowers, pa nos sa un rato con ta paden. Paso caya pafo ta papia hopi cos. Y caya ta bisa cu tin problema politico entre avp cu Futuro. Abo ta e di Minjeus y caya ta papia tambe futuro minister president, pero splica nos kico ta pasando. Bueno, no tin un problema entre avp cu Futuro. Mi ta Tur cos ta kere, oké. sigur no. Mi ke men laga nos ta kla di un par di cos. Mi ta kere cu e noticianan cu ta worde treci door di partido mep di no dja wof e prome cu e eleccion of prome cu formacion di gobierno caba semper ta tendencioso y no ta asina ey cu tin ningun problema entre e partidonan. Pues mi no ta kere cu e ta ni make sense, mi ta hopi honesto, pa nos hiba un discusion cu partido mep ta crea. Partido mep for di cuminsamento di e formacion di gobierno a purba y mi ta kere esey ta nan strategia pasobra probablemente nan tin hopi hopi gana, hopi ansha nan ta tin pa keda na poder. Mi ta corda cu partido mep un dado momento ora di formacion di gobierno a sali bisa cu tende ki Evelyn cu ta ta papia malo di tur hende yama nos tur pa tur soort di cos. Un dado momento ora cu e momento di berdad a yega el a bisa si bueno e ta dispuesto pa traha cu tur hende awe e ta dispuesto pa papia cu tur hende. Tempo cu nos tabata bo sa corda por ehempel tempo di covid cu nos a bisa ban ser un front pa nos por bay atende cu e asuntonan di interes di e pais el a bisa no e ta traha cu criminal cu yen cos y E resultado final na momento cu e ta perde poder e ora si ta dispuesto pa traha tur hende e inclusive hendenan cu yama criminal. Mi ta lubida nunca por ehempel con el a trata Otmar hopi aña prome den oposicion y despues ora cu era un chens el a brasa casa cu Otmar Y con Otmar tambe a trata e tempo ya. Y si gak tambe Hesus mi Dios con nan ta trata otro y con a brasa otro ke men bo mira cu hendenan aki ta por crea tur sorto di cos pa nan pa nan keda na poder. Mi a despues cu mi a bira minister Pa bin komprondé tambe dikon nan keda traha nan keda na poder, pasobra ku en todo kaso ta tin ofisina di abogado ku a kobra nuebe miyon over di e periodo ku nan tabata den gobernashon, esei ta bisa bo hopi. I tambe bo a mira ku ta tin sierto proyektonan ku ta wòrdu hasi dor di nan kaminda ku miyones di pueblo ta bai si bo wak na tur e kompania di utilidat ku nan a ta bira doño, ku nan ta pruba konsolidá nan poder tambe den kompanianan aki, pone nan hendenan ku nunka mas E kompanianan aki lo tabata di pueblo sino di nan. Nan ta ta por hasta kambia statutonan i regla den e statutonan aki ku si bo por kita nan bo tin ku paga nan miyones. I tambe bo a mira por ehempel un proyekto di un kuarenta firkante meter di ekstenshon di un edifisio ku a kosta segun mi kasi diesseis miyon florin. Yo no sabe bisa tene ki bon bo sa trese un proyekto pa mi bisando mi ku tin miyones ta bai nan. Así ke renobashon a kosta mas ku dia na konstruí e Mas ku edifisio. dia na konstruí, mas ku na trae e ekstenshon di misa kuarenta firkante meter. Anto ora ku bo punta nan bishonnan pero ya si nos ta bisa ku e proyekto aki ta un abuso ku ta tumando lugá, paki boso no ta par'é? Ora nan ta bin splika mi tende pero e nan aki a kontratá yen di hende serka di nan. Anto den e proseso ora nan a bisa nan tende ki ba gana un proyekto, nan a duna nan kisa un setenta por siento di e plaka pagá di antemano sin ku nan hasi nada. Anto e ora ei si bo bisa nan para, tur e plaka ta pèrdí. Primero bo mester a bisa oke bo sigui ku laga kada un di nan hasi por ta masha hopi plaka ku nan a gana por nada, tòg bo mester bisa a lo ménos laga nan kaba loke mester wòrdu kaba. Ku no ta bale e plaka ei, pero ya nan e plaka kaba, laga nan kab'é. Ke men, esei ta un di e rasonnan mi ta kere e desesperashon grandi ku nan ta tin pa keda na poder, desesperashon pa nan bini bèk na poder pa nan sigui hasi e tipo di kosnan. Pasobra na e momento aki nan no por hasi el. Mi ta spera ku e pueblo ta konsiente di loke nan aki a hasi i loke nan ke bai sigui di hasi. Anto, p'esei mi ta kere nan ta plama e tipo di notisianan ku nan ta plamando awor aki nan, pasobra ku no tin ningun na e momento aki nan problema. I mi ta kere ku tur kaminda e no ta e no ta mi no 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 tin ningun diskushon mi ke men fundamental di diferensia di opinion entre e e e koalishonnan. Pero tur momento ku bo ta traha ku bo koleganan bo por trese sierto temanan, bo por diskuti puntonan, pero no tin ningun ningun mi ke men problema entre e miembronan di koalishon na e momento aki. E problema ku nan ta menshonando ta relashoná ku Mike de Meza su ekspreshon ku e kondishon ku Hoffa mester wòrdu barí for di mesa pa e por bira minister, si e kier bira minister, i ku esei lo a kousa un problema ku futuro. No. Mi ta kere ku tur tema ku a wòrdu poní den nos programanan di gobernashon òf ku a wòrdu poní komo punto di salida ku un òf otro partido ta kere den dje, Ta riba mesa y nos ta discuti y anos a bisa for di cuminsamentu. Pues laga nos ta hopi duidelijk, no? Esnan cu a para e tempo aya binimento di Rijkswet. Tabata hopi di e politiconan, mi mes ta un di nan, cu a para e tempo ei pasobra cu nos a considera e moda cu el a bini cu no tabata corecto. Vervolgens, Evelyn Wever-Croes a bota nos den un camisa di once bara cu Hulanda, caminda cu Hulanda, el a pone cos aki di tal forma, dus Evelyn Wever-Croes ta e e mama di Hoffa, anto ora cu el a, de moda cu el a kleed in, dus fia tanto cen na Hulanda y y y permiti Hulanda cierto cosnan, firma tambe cu Hoffa ta bin, anto un dado momento nos a bisa ora nos a bay forma gobierno, no pasobra cu futuro tabata ke, pasobra cu nos a bisa e consecuencianan di bay den un guera cu Hulanda, despues cu Evelyn a mara nos di e forma cu el a mara nos cu Hulanda, por ta no ta bay ta beneficio pa e pais, beneficioso pa e pais. Esey tabata e overweging di partido avp y no manera cu nan ta purba pretende cu ta futuro lo a forsa esey. Y y ta tin beneficionan tambe pa pais Aruba cu Evelyn mes a reconoce y bosan tin e coy, mi ta kere bos mester pase pa cor, Evelyn a bay firma y bisa ken esaki tabata e miho cos cu mi por haci pa pais Aruba. Busca e tape bos na pasioné di nada. Anto p'esey nos a bisa bo bay guera cu lanto, bay perde hopi energia y ya caba bo tin tur e condicionnan tambe mara na un na ley y palabracionnan y ora bo bisa si den hof bo por drecha loke worde palabra lo tabata bale pena. Y despues cu a bini tur e consehonan tur cos ta den discusion e momento aki pa nos yega na kita e puntonan di mas bisa pisa cu bo por tin oposicion contra dje cu nos tambe ta tin e tempo aya. Nos logra kita esei nan, anto mi ta kere e ora ei lo no ta bai tin problema ku òf. Pero mi ta kere lo mester present'é na tur esnan ku ta envolví, anto mira kiko ta e resultado final despues di tur konseho, anto basá riba esei ta tuma un desishon final. Ami no por tuma desishon riba òf manera bo sa, esei ta un kos ku ta na parlamento. Pero mi ta kere e momento lo yega i mi ta kere ku esnan envolví tambe lo duna e splikashon, anto e momento ku mester bai vota riba dje lo lo presentá i tur hende lo por prensa. Comunidad y miembro di parlamento lo por busca si loke a resta y loke tin awor na final ta no ta miho cu loke Evelyn Wever Croes a haci. Awor señor Dowers, e asunto di e screening, e ley di screening cual mi sa bon cu abo no a vota pro esaki, pero awor e cuenta a wordo presenta, un ley di screening cu no ta a colera, no ta sluit aan riba e cultura politico di nos islanan, un ley di screening caminda un ambtenaar por laga persiguí un kandidato pa bira minister i awor aki un fiskal mayó mes a bari tur e ponenshanan aki for di mesa. No ta momento pa habri e lei aki for di otro anto adapt'ele? Bueno, mi ta keda bon pa bisa ku mi ta ta kontento pasobra ku tin bes hende tin ku tuma tempu pa nan siña. Ora ku nos a bisa nan ku nan a bin ku un lei ku no ta sirbi den parlamento e tempu ei, Meneer Vrolijk, ma mira awor ta papia ku bosnan, tonga sabí. E tin desnan ku ta ta pusha, ta grita, ta bati riba pecho, bo ta bos buska grabashon pa mustra ku e ta gaba ku el a bini ku e lei aki, anto ku e lei aki ta tremendo, anto e lei ta bon, e lei ta etcetera. Awor mi a tende mes bisa ku no aportá e lei aki un ta bon, pasobra no sa kindo loke nos ta kemen. Ora bo ta traha lei i ora bo ta hurista ku tin konosementu i kontenido, bo tin ku zòrg pa bo traha un lei Ku e lei ta bisa loke bo ke p'e bisa. No bai traha un lei ku abo ta pensa ku e ta bisa algu. Sino kela momento a kome di ki bo pone den lei. Anto esei tempu nos ta bisa ku e lei aki no ta sirbi. Anto nos tin a kaba hende awor aki studiando e lei aki pa nos bai adapt'é. I esei mi mes ta tuma responsabilidat p'e tambe pasobra ku e lei aki no ta sirbi i e moda ku lo a rinká den otro ta duna muchu ruimte pa interpretashon i pa hendenan hasi kos ku e lei aki ku no meresé. Mi ta kere ta hopi importante. I esei mi keda dus kon tòg kompartí. I bo ta kere lo bo E lei aki, si sigur no. E lei aki no ta un lei ku no ta kuestion ke ta pasa den nos kultura. E lei aki no ta pasa den ningun kultura segun mi. Pasobra si bo wak na Hulanda, ora ku un minister poko tempu òf un kandidat minister no a wòrdu uiteindelijk òf a trèk su mes terug, tres dia despues nan a skrin un minister ku por a bira betreden op na su lugá. Anto na Aruba e ta tuma bo seis siman kasi dos luna pa bo screen un minister. Anto un pais net chikito ku nos tur sa ken tur ta i ken tur tur ta. Así ke men e lei aki no ta bon i e lei aki tin kosnan den dje ku mi ta kere ku por influensia un proseso i mi ta kere ku nos a mira awor aki tambe kon lo wòrdu usa i e e konsekuensianan ta pa nos tur pasobra ku nos tur por bira víktima di dje. Ami no ta kere ku pa bo screen un minister i ami a pasa screening dos, ya, tres biaha inmiddels. E prome dos biaha na bai hopi mas supel. Di tres biaha ku na bin kila aki el a bira hopi mas kompliká. I mi no ta kere ku e ta hustifiká kon e kon a wòrdu asi. Loke ku ami ta bisa i mi no den momento aki por haña e e e e e korant, so mi ta tin un korant, kaminda ku prome ke sena aki a keda kla ta tin un kontrinkante di partido òf un hende di mep, pero ta di vários di nan ta hasiel. ta ta indiká ku ni ami, ni De Meza i ni Wyatt Ras ta bai pasa screening, pasobra ku segun nan, nan lo a bai koba den tur e asuntunan di mi, di mi kasá, di kasá di mi kolega De Meza i di su kasá, i Wyatt Ras, nan a akusá Wyatt Ras e tempu di sierto krimennan. Niun nan por a nan por a wòrdu prebá, pero loke a loke a kapta mi atenshon e tempu tabata ta ku e integrante di mep nan ta tin informashon ku nan a screen mi kasá. Anto mi kasá den e lei di screening no mester wòrdu gescreen pasobra mi kasá no a solisitá i no a wòrdu pidí pa bira minister. Un voorkennis anto? Un voorkennis? Kau lek un kaminda? E voorkennis. Exactamente. E voorkennis tabata tei serka nan. Nan a papia tempu ei di di mi kolega i nan a papia tambe ku mi kolega lo ta tin debe, ku mi kolega mester a buska plaka na Kòrsou pa paga pa su debenan, tur e kon ei. Mi kon ei ta dokumentá. Mi no haña chèns pa bin awor aki tòg. Tin ke lesa ku bosnan e e pruebanan ku ta riba papel ku ta nan a bisa fei promé ku e skriba tuma lugá. Mi tabata ama haña sa ora mi a presentá na formador ku nan a skriba mi kasá. Pero e lei no ta bisa pa skriba mi kasá. E lei ta bisa ku mi kasá mester bisa kiko ta su vermogen i su vermogen el a bisa p'e promé bes kaba ku mi a bira minister el a bisa kiko ta su Laga vermogen. nos wak ku e tijdlijn, señor minister. A informá públikamente den un korant ku bo señora a wòrdu screen. Ora bo a presentá di la pa screening a bisa bo tambe ku bo señora a wòrdu screen. Ke mende tin un leak aki na lei. Ke men ku tin un hende den partido mep ku tabata tin informashon vooraf over di e screening. For di e komishon di screening. Mi no sa, mi ta bisa for di komishon di screening, pero mi ta kere for di un di mep ku ta traha den e di un di e departamentonan a duna informashon. I el a pone den korant. I esei ta un kos ku a puntra tambe na outoridatnan mas sinta, mi di ku nan tende bos nan ta preokupá i niun no a reakshoná. Pero e koe mi tin e, dus mi ta busk'é pa mi mustra, es hopi bay woorden, nan tabata informá van tevoren i nan ta tin nan plan. O ku nos tin un lei ku ta hasi esaki posibel, mi ta kere bo mester bay kambia e lei, hasiel e mas waterdicht i tin un aspekto tambe den e lei ku mi ta bisa hopi lichtvaardig, minister aki, un hende ku ta minister, mi no ta bisa bo ku si bo ta minister bo mester echa baina. Pero hopi lichtvaardig, nan por merk bo aan komo verdachte. I si nan merk bo aan komo verdachte, e signifiká ku bo mester bandoná bo posishon. Sí, ta nifiká anto, señor, dispensá mi di interrumpí bo, no, pa, pa e komunidat por komprendé mas mihó, ke men di, ora ku ami ke bira minister, Godfried Arend ta wòrdu primeramente kriminalisá. Bueno, E mi, por sosodé. bo, mi ta Anto, e ora sinti. ami mester bai bringa pa mi demostrá ku mi no a kometé ningun strafbare feit. No, mi no, mi, mi ta kere ku esei por. Bou di lei aki, dus di lei aki, no, no, ku no ta bon, mester wòrdu, Esei mester a wòrdu pasa ku luchá. señor De Meza. Sigur. Pero loke ku ta robes na e lei ta e forma ku nan ta screen, e screen mester ta dirigí ègt riba e kandidato, no riba otro hende. I tin sierto partinan mi ta keda hasta ta bai muchu leu. I tambe mi ta sinti ku ora un hende ta den un posishon, si bo merk nan komo verdachte, anto bo tin ku e tin un baha, esei por ta un perverse prikkel pa sierto hendenan binka den nan kabes ku mi ta bai bo sa verzamel material pa e bai entregá kontra bo. Anto si e ora ei di un forma lichtvaardig bo yega na bisa ok pasobra kiko bo ta verdachte, anto e ora ei bo karera kaba i si bo tuma dos tres aña pa hasi onderzoek i despues di esei bo no hasi nada, bo no ta verdachte, ta bisa bo sorry bo sa bo no ta verdachte pero ya nos mester tuma tempu. Nos nos tin un sistema. A touch bo integridat si. Si si si, pa nos tin un sistema kaminda ku nos ta eskohé pa bisa pasobra kiko si e sistema mester funshoná e ta nifiká ku ami komo minister di hustisia no por intervení den un investigashon, nos ta kontento ku esei pasobra ku nos den pasado a mira ku ta tin politikonan di mep ku tabata mete den investigashonnan pero na Hulanda e minister di hustisia por duna instrukshon ora ke nan ta bisa bo sa kefe di na lei pero na Hulanda e minister di hustisia si por duna un instrukshon riba esei esei ku nos no por. Pero no ta nifiká si ku tin hendenan ku si por ta tin nan interes polítiko òf si por tin un beef ku bo, anto e ora e bai formulá algu kontra bo pa hinká bo den posishon. Ku mi ta kere mester yega na un formulashon kaminda ku mester bin un toetsing hopi mas pisá na momento ku un hende ta wòrdu aangemerkt komo verdachte ku djis bisa tene ki mi ta òf ku ta wòrdu denunsiá kontra nan ku ta bisa oke mi ta mèrk bo komo verdachte en einde eksesisi. Pero esei ta un kos ku ta den man di gobièrnu i di wetgever. Tin un punto ku komunidat ke sa. Anto nos ta sa den henter e fase ki nan nos a purba di di slice e kaso ki di señor De Meza flinderdun pa por partiel den varios fase. Tin un fase masha remarkabel di señor Mirto Murray ku nos konosé komo abogado na Kòrsou ku e tempu ei mester por ta no sa ku ta abo òf ta otro mandatario ta hür en òf kasi a hür en anto un ekspertisio di un abogado for di Kòrsou pa por bin defendé e Departamento di Impuesto Ginani kontra di e kandidat minister señor De Meza. Ja. Ami en todo caso no a hür ningun abogado pa bringa ningun caso. Loke cu mi a por informa ta cu Belastingdienst a pidi e abogado aki ante cu e Minister di Finanzas a prohibi nan. A bisa nan cu tende aki no ta permitibel pa bos haci esaki. Ke men ami no a pidi pasobra mi no ta no ta mi caso. Si ta un caso cu ta regarda anke como si nos ta responsabel pa e henter e parti totalidad. Si ta un kaso dirigí riba un ministerio, e minister ta esun ku por òf DWZ por, pero e minister, i den kaso kinan e minister ma komo den no hasi esei, e departamento hasi anto e minister a prohibí. I p'esei tambe e abogado ei no a trade òp na Aruba. Señor Minister, bo ta menshoná henter e senario kon e situashon a tuma lugar, pero na unda nos ta pará? Kiko tin pasa? No, Pasobra un ámtenar a keha un kandidat minister i awor ki fiskal mayor a bisa bo sa ma bai wak e kaso ku bo a entrega aki en tin nada den a ta un deal ban lo mai e kaso aki awor kiko di pasa? No, mi ta kere loke ta importante na e momento aki ta ku nos mester mira e aanleiding e denunsia a bini basa riba un preparashon ku a wòrdu hasi dor di hendenan ke hendenan bai sinta verzamel material riba hende anto bin ke kos aki. Nos mester bai mira dus den e lei di screening si e koki no ta bai muchu leu i tambe e base ku e ta duna si ta wòrdu teni na dje òf si ta lei mes ta duna nan muchu ruimte pa nan hasi loke nan ta hasi. Eigenlijk wat mij betreft, mi a bisa tambe na kuminsamentu, e lei aki mester wòrdu adaptá pa kuminsá. Anto e siguiente fase ta pa bo bai puntra bo mes tur loke a sosodé si e ta korekto. I si gobièrnu tin e libertat pa hasi un análisis riba dje. Pero e punto di salida, dus e kaminda ku nos a kuminsá ta na e lei di screening ku tin ku no mester tabata manera ke ta. Avp tambe a pasa e lei aki toch? Boso a vota na fabor. Señor Dowers no, pero bo koleganan si. No, mi no kòrda si mi koleganan tur a vota na fabor, pero ami en todo kaso a bisa fi day one e lei ki no por ta masha bon ku nos no a vota na fabor, pasobra ku mep tabata tin un koalishon ku segun mi ya of Otmar of Futuro. Of no, sorry, futuro no, Raiz. Raiz. Anto nan por a pas'é nan tin mayoria. Ke men no ta nesesario ku mester tin voto di di nos avp p'esei. Awor, e relashon ku Mike de Meza, señor Dowers a papia kuné kon e situashon ta? No, no, nos a nos a palabra, nos a nos a papia i el a bisa mi ke ta pensa awor di kinan ke ta bai hasi, nos ta bai sigui kombersá. Pero kòrda ku mi relashon ku Mike de Meza ta un relashon masha bon mes, di kolega di hopi aña, anto nos semper a papia ku otro, no ta asina ei ku nos a stoi papia, Mike de Meza ta sostené nos den parlamento i dor di esei tambe nos ta presentá diferente nos puntonan. Mike de Meza, de Meza manera bo sa tambe ta un eksperto riba e tereno di energia i di teknologia tambe. I e ta un hende ku ora ku mi tin sierto preguntanan mi ta yama yam'é i mi ta puntr'é pasobra ku e karteranan ku mi tin banda di justisia mi tin kartera ku e tin mas ekspertiso riba dje. Dus mi mi kombersashon kuné tabata semper kontinuo. No ta tin nunka un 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 komo bisa onderbreking den komunikashon entre ami ku de mesa. Intenshon ta pa de mesa regresá i asumí e ròl di minister? E ta mi intencion si pasobra ami tin hopi trabou awor aki wanneer bo san sa dus mi ta mi ta kere ku e ta sigur sigur un algo hopi bon si lo tuma lugar pasobra ku e ta e ta e ta e ta inhoudelijk deskundig riba e terenonan aki el a demostra esei i ora bo hiba diskushon pa loke ta trata e tema inhoudelijk e ta un di e ekspertonan di mas grandi en todo kaso ku nos partido tin mi ta kere ku den politika tin hendenan pafó di politik ku tambe tin hopi konosementu pero si bo wak den politika e ta un di esnan ku Ta tin mas tantu konosementu riba e materia ei i mi ta kere ku sigur sigur e ta un aanwinst hopi grandi, pero logikamente e tin ku tuma e desishon ei su mes, no? Pasobra despues ku loke el a pasa e mi ta komprendé ku e ta sintié tòg hopi fastioso, pero mi no ta sinti ku e ta ménos animá pa traha pa Aruba i pa sirbi su pais, ke men esei no a kambia niun dia, e pashon t'ei, dus mi ta ferwagt ku den e dianan ku ta sigui nos ta kombersá i ta yega na un konklushon kaminda ku en todo kaso e ta bai sigui sigui traha duru. pa e pais. Mi no por laga señor Arthur Dowers bai. Mi ta bai si pasobra. Riba e djabièrnè aki. Mi tambe tin un pregunta pa bos. Djis dos minuut si. Sin puntra bo ku si bo a kuminsá hasi tur e preparashonnan pa bo bira minister presidente. Pa nos por mira huma blanku sali djis ora ku señor Mike Eman retirá. Bo sa ku dia ku mi a drenta den politika. Afro den politica pasobra hopi hende no sa realisá nan mes mi ta hopi aña den politica. Ora mi ta studiante por ehempel na Hulanda mi tabata Na Maastricht of Amsterdam? Mi ta na Maastricht ma bij Amsterdam tambe ainda mi tabata miembro di Partij van de Arbeid na Hulanda. Hopi di nos pasobra temporada nos a tene Ome Joop den Uyl ku tabata por e. Abo ta tempi den Uyl, maar mi tiki despues, pero dis dis even e verschil den ko. I despues mi a bira lid di partido avp. Mi a bira partido avp, nos ta den den hak, ami ta un di esnan ku a kuminsá ègt den kuna di avp. I a krese den e partido i nunka bo a drenta politika pa funshon, a drenta politika pa sirbi. Unda ku mi por sirbi e pais aki di un forma mas adekuado, lo mi ta dispuesto pa hasiel. Mi no a solisitá nunka pa ningun posishon. Mi a wòrdu semper pidí pa hasi, por ehèmpel, ora parlamento bo ta wòrdu eligí, ora pa bira minister bo ta wòrdu apuntrá, parti raad ta aprob'é, etsetera. Ke men no tin, mi ta kere, ningun preparashon tumando lugá awor akinan. Señor Eman ta den posishon di minister presidente, e ta hasiendo su trabou i tur hende ta satisfecho. Pero tin funcion tambe señor Arthur Dowers. Funcion? Funcion, tin funcion, meneer esun aki nani. Wak, bo no tin mester solicita tin bia pa funcion, tin bia ta curi bo ta curi na e stupi, bo ta trompeca pats bo, ba cay riba e stoel sinta. Bon, te awor. Pasobra no tin otro. Bueno, te awor aki nani. Sa si esey ta un compliment, pero mi tin e momento aki mi ta cana rustig, dus mi ta kere. Chance pa trompica cay riba stoel di otro hende. Gaat niet goed, dat keda pasa. Den sentido positivo. Laga nos warda, laga nos warda. Si ta esey aan de orde, nos ta trata esey, we cross that bridge when we get there. Pero toch mi ta puntra mi mes, dikon bo ta tin airco asina friu riba cabes? Pasobra door cu e adrenalina ta hopi alto kinari pa nos presenta informacion cayente. Sa ora mi ta tin hopi mas cabey. Señor Arthur Dowers usa manera pa e bay. No, no, aki rato, aki rato e ta bay, e ta bay, e ta bay. Ken ta kuru pa no djis bisa. Ah, ok, ok, ok. E DJ bisa mi ku e no ta ewe, no? Juan Maduro ku mi en ta ewe pa toka pa bo. Robert Thiel tei anto. Ok, bon. Riba win. Pero señor ministro, un pregunta ki nan poko dia pasá Princess Casino a anunsiá ku el a sera. Si. Nan no ta tene fásil. Tin un hende a tuma over, tin un otro grupo a tuma over? Minister na altura nan a pidi? No. Tur kos ta meskos. No, tur kos ta meskos ku nos ta informá i si akaso ku nan disidí ku nan un hende ke tuma over nan mester bai kuminsá e petishon na kamindanan ofisial, kana ful e proseso di screening, anto despues ku e proseso di screening terminá nos lo por bai determiná si kualke otro operador lo por bini na remarke pa bai operá e kasino. Pero en todo kaso nan a informá nos si ku nan a ku nan a sera nan operashon. E tin un otro tambe ku ta Pearl Casino ku ta di Iberostar tambe kon a para ku e permiso di casino di esaki? Tur permiso ku wòrdu pidi na nos, nos ta analisá nan i basá riba si nan ta kumpli ku e rekisitonan stipulá den lei, nan ta bini na remarke pa haña un kasino, un vergunning. Esaki ainda no ta, mi no sa kon leu e ta. Mi sa cu leu tur ta, pero mi no ta especifica esey na radio pasobra cu mi ta kere ta mas elegante. No, pa nan sa si nan ta haye, pasobra eigenlijk poco di na net net e trahadornan haci dos luna, nan a kita nan for trabou, despues nan di cu nan ta bin binticuatro ora, anto e oficina principal cu ta handle nan cu ta esun di CWR a core pa firma contrato pasobra nan kier pa nan anuncia y papia cu e situacion. Ora mi sa binticuatro ora nan a duna nan un carta. Ku na momento ku e permiso wòrdu otorgá ke por habri, nan ta tuma nan na trabou. Pero awor aki nan tin un karta, osea ta nan nan karta ku nan ta bai a trabou, ku nan ta tuma nan, Danki Dios na. pero nan tin salario si. Ok. No, pero en todo caso nos nos ta haci nos maximo esfuerzo pa tur nos bon ciudadanonan comercial pa na pa nos haci posibel cu nan por funciona. Si CV Art involved mi no sa. Pero en todo caso e companianan serio y y cu ta cu ta traha na bienestar di nos economia y nos pais nos ta percura pa facilita bo dentro di e margen di ley pa nan por funciona optimal na nos pais. Pero Princess Casino a keha cu e e e caminda ta hopi hopi largo y e gobierno stroba nan pa por opera. Nan no por a haba un cuenta, imagina bo. Nan tin belasting pa paga, nan por tuma nan placa cash tampoco. E unico banco cu gobierno tin ta Banco Central, meneer boso sa. Nos no tin banco Bo ta gana hoy comercial. placa cu Banco Central si, Ruben. Nos no tin banco comercial, ke men nos no por influencia e abermento ni cerramento di di dunamento di cuenta. Ma comprende si, ma mira uitspraak di corte, caminda corte a ordena un di e banconan cu nan lo mester abri un cuenta pa nan na final, ke men cu nan a meet e criterianan cu en todo caso hues a huzga cu lo a hustifica pa nan cuenta di banco. A nos a bai riba e aspektonan di operashon i e parti di screening i si ta kumpli ku tur rekisitonan i mi no ta bai duna detayesnan amplio riba esaki. Mi no ta kere ku nos a stobra nan, stroba nan. Nos a hasi nos trabou di kòntròl i di toezicht di un forma optimal. i nos a eksigi di nan pa nan kumpli ku tur loke nan mester kumpli kuné i mi tin ku bisa ku no tur ora e tabata mesun fásil, sinembargo nos a kumpli si di parti di loke lei ta obligá nos, nos a kumpli ku esei. Ya. Kon ta ki stèpnan? Kada dia mas video ta bin afó. Awor ta famia kompleto ku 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 child seat, ku baby den den child seat, ta riba kaya, bani hotèl, e e e bo ta leu for e kas? Nos pais ta leu for e kas, pero nos ta keda di te aña dia binti kuater e siguiente uitspraak den e kaso aki i mi ta spera ku e uitspraak ei lo ta en todo kaso ku gobièrnu por sigui riba e rumbo ku nos ta pa loke ta mantenementu di òrdu i ponementu di bèk rèspèt riba e pais akinan. Dus nos ta wara e uitspraak ei pero nos a hasi tur loke nos tabata por dentro di nos mogelijkhedennan vanuit nos ministerio pa regulisa esaki y e cos aki ta un locura total, pero esaki ta mustra tambe cu ya, bo sa tin bia. Niet normal man. E ta totalmente no normal, pero mi sa esnan cu ta duna decision hoy bia no ta no ta biba den e comunidad, no ta mira e realidad, e peligernan, e cosnan ey, anto ya e ora bo por haña e tipo di uitspraaknan cu nos a conoce, cosnan aki ta hopi risicovol y loke mi ta splica hoy bes ta no solamente cu ta worde prohibi hopi caminda na mundo, e ta. E parti infrastructural tambe ta importante. Si bo tin un infrastructura cu bo sa manera Hulanda fietspadennan amplio cu en kobi so ke bo laga nan kore banda pero na Aruba e infrastructura no ta duna anto ora bo bisa tin bo ta permiti e locura aki te con aki bo ta haña y lamentablemente nos a conoce consecuencia mas sa ki bo por hari tin momentonan cu e ta mas tristo. E cos aki ta costa mi 125 euro si mi a sila na Hulanda pasobra mi no ta riba fietspad. Anto e stèpnan aki no ta wòrdu usá na Hulanda poko, anto te hasta fatbike a wòrdu prohibí sierto kaminda na Amsterdam, kaminda ainda Tweede Kamer no a ofisialisá pa henter Hulanda, ke men por bira landelijk, pero ya kaba alkaldenan di sierto munisipio, manera Femke Halsema di nos, Rotterdam, Asina, etcetera, etcetera, a bisa e fight e fatbikenan aki ku bo ta bisa ku ta un kos aki, nan nan bo tin un par di nan, anto bo tin fiets pa nan, pero nan ta peligroso pasobra neurocirujanonan a traha un lista, un raport di kuantu trauma muchanan yong ta haña ku el. Pero kinan tambe tin, pero ya, nan ta bisa abo nan por saka nan. Pero taksistanan ta yama nos diariamente, bisa nos ku nan a kaba di bai buska un hende, un turista na na hospital ku a kaba di haña tratamentu pasobra el a kai ku stèp. Awor kinan ta turista, bo sa kita e problema, problema na E Hulanda. grabashon aki ta di ki dia? Esun, esun ayera. Ayera. Mi ta mira diferente. Ah, sa ta un otro. Sa ta un otro, yo no bio, pero. Ah, ok. So, mi a mira diferente cosnan cu trobe nos a bisa. No, esun, esun cu e child seat ta ayera. Ayera, ya. No, ok, no, esaki ta un situacion, mi mencionan, si bo no ordena, e pais ta birando cada bes mas yen di hende, si bo no ordena, pasobra ora bo ta biba cu shen hende den un caminda cu hopi grandi, bo pasa yen cu straño, anto no ta problema. Pero bo ta mira dor ku e pais ta yenando ku hopi hende, hopi hende ta bishita, bo mester ordená, bo mester perkurá pa kon nan ta regel. Bo ta mira hopi problema ta bin tambe bo den barionan, hende ta parker tur kaminda pa loko, blòkia entrada di hende, pasobra ku e pais ta ta yenando i bo mester bo mester perkurá pa e kon aki ta ordená. I si bo no hasi el i handhaaf lei, bisa lei t'ei pa juist pa hende por biba huntu, i si bo no juist i si bo no bai hasi el, ku ta bai ful firman. I ora e bai firman, niun hende ta bai seka niun di esnan ku ta tuma desishonnan Pa e konan ki sigui, nan ta bini serka e politikonan, serka e ministersnan, serka e parlamentarionan, ei ta kaminda e kehonan, e reklamonan ta drenta. I lamentablemente, ya, nos tin ku tolerá e kos aki un par di tempu mas. Si, manera nos, manera bo sa mes ta bisa kinan e bo ta yama mas tantu e turistanan, pero e e e biniendo bek Hulanda, sorry pa mi usa e ehempel aki, ta e uniko punto di referensia ku mi tin pa e vehikulonan aki, ta ku e alkaldenan mes añanan ku nan por a usa sierto ABV, ku nan por a bini ku medidanan Regional, pasobra ora ku nan bai chèk ke neurocirujanonan, bo sa kuantu un neurocirugia ta kosta? Ya ku bo ta papia di bintisingu mili. Anto laga nos bisa ta un hende manera Edwin Jacobs ki tin bai pag'ele. Apeldoorn tin pag'ele. Edwin Jacobs tin pag'ele. No, no, mi ta da bo un ehèmpel. Pueblo tin ku pag'ele. No, si pueblo mester pag'ele. Pero ayera na Hulanda nan a hasiel tambe pasobra ta sali e ta kostoso. Anto bo ta bai subi mi prima. Ya, pero tur kaminda. Si bo no kuende breed, bo tin kuende Mi ta kere ta lengte. importante pa realisá si ku hopi kaminda nan ta prohibiendo e. Si bo wak, mi a menshoná por ehèmpel Bruselas poko dia. Sí. Na Bruselas nan a prohibié pa motibonan di di aksidente, Sí. pero usonan pa nan aktonan kriminal etsetera. I si bo wak e kantidatnan di aksidente ku tin na Bruselas, den e tempu ku nan a disidí prohibié ta ménos ku ta tin na Aruba. Pero asina men a disidí ku nan ta pasobra e ta un peliger, e ta un distorbio i e ta wòrdu usá pa kometé krimen tambe na na i vários otro partinan, paisnan grandi den mundu, nos ta papia no solamente di un pais chikitu, nos pais grandi a bini ku un prohibishon di esaki i mi a bisa pasobra mi tabata na. na Medellin, m'a mira ku nan nan tin un parkeerplaats pa nan, anto m'a mira den full kaminda ku ami a travel hopi den Medellin, m'a mira sinku step den full Medellin, ku ta hopi hopi mas grandi ku Aruba. Sinku step m'a mira, dos pará den un vak, niun niun ta keda tribi di pone otro kaminda, nan a pone den e vak, ta pone marká, ei bo tin para dos, ei bo tin para dos, anto bo mira ku hende ta kore riba un. No un kos manera mira aki riba, lokura manera su aki nan. Ja. Señor Minister, bo un otro pregunta ku mi tin ta, señor Minister ta kumpliendo ku e debenan ku bo hendenan ta ta krea na di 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 kia ku bira malo na hospital? Pasobra ora bo bai nan bo no tin azv. No, sigur no. Nos ta nos ta paga. Sí. Bo sa e kuenta habrí, bo ta bo ta. No, nos ken tin nos sa e kuenta habrí. Kuantu ta kosta mas o menos? Nos sa e, no, mi no sa for mi kabes. E por e por subi baha no? Sí, sí, ta varia, depende di ki tipo di, i nos tene diskushon riba e tema tambe ku nan, pero loke nos a haña habrí ta hopi debe, tur kaminda, tur sort di kos. Hasta proyektonan ku awor a sigui ku nan ta gaba kuné, pero niun ora paga. Pero nos a nos a haña tur eseinan, dus pa papia over di di e debe grandi ku nos a enkontrá. Pero banda di esei nos a tin un diskushon andando awor aki over di di hospital ta papia over di kobramentu di di Ta 27 mion? 37 mi 37 mion ta papiando di dje pa e personanan ku a haña kuido ku ta ilegal. Pero e mi tin ku bisa si ku e e bèrdat ta ku tin ilegalnan ku a kousa ya kosto pero e sifrasnan ei no ta korekto e sifranan no ta sifranan ta sifranan di segun mi Casi ocho aña, viendo cos di awo, cosnan di e gobierno anterior, principalmente acumula, y no ta tur tampoco ta di hende ilegal. Tin hendenan por ta cu ta a bini como di vakantie, cu no ta tin un por ta un seguro, tin hendenan cu ya weliswaar por ta nan tabata ilegal, pero nan tin palabracion asi cu hospital, nan a firma pa un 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 acuerdo cu hospital y despues nan a soy paga hospital ki bin cobra land Aruba. Esey ta un cosa mi no ta kere cu ta na su lugar y Lo mester hiba discusion riba dje, pero e mora cu e cuenta worde presenta ta un poco ongenuanceerd mi ta haña y no ta completamente corecto. Ta halto? Cu nan a presenta 37 miyon ta hopi cen. 37 miyon. Ah, pero bo tin surplus nan ke ben. Ja, bo tin surplus di di debe y di achterstallig onderhoud, pero loke mi ta splica hoy bes ta e problema di Basta cen si. problema di ilegalidad, mi no ta bisa bo ta costa costa 37 miyon, pero e problema di ilegalidad ta un problema serio den comunidad, anto ora bo laga e cos bay Fo'i control, bo ta yaba ku e tipo di excesonan aki. P'esei m'a bisa tambe shonnan, Ban purba ordená e kos ki mas tantu posibel, pero otro siman nos ta tene un persconferencia riba e e status òf kon ta bisa e kon leu nos ta ku henter e asuntu di di regularisashon, kon ken ta hendenan ku mester bai tene kuenta ku por ta nan permiso ta bai kaduká, ku ta bai kore risiko ku nan si nan no regla nan kos nan tin ku bai fe pais etcetera etcetera. Ke men nos lo bini ku un update riba dje otro siman. I tin un par di fenomeno nobo tambe, señor Ministro, ta ku Semper nos tabata haya buelonan y nan tabata bisa tur ora cu un candidat di pasahero di Colombia ta drenta y nan ta keda, nan no ta bay. Pero e cosa, un nobo, un fenomeno nobo ta hopi di Ecuador ta drentando y nan no ta bay bek. Si, tin diferente caminda ta drenta y nan no ta bay y nos ta percura pa binnenkort cuminsa cu e proceso di ya, control y pa saca hendenan. Nos ta considera tambe riba esnan cu ta trece nan, no? Pasobra hopi biaha hende ta bini cu nan para garantia pa nan y nan no ta bay. Nos ta splica hendenan cu si bo para garantia pa un hende, e no bay, e ora ey abo ta keda responsabel. Ke men, no ta snei tampoco cu tur hende cu a keda mas cu e por ta cantidad di dianan cu a ta necesariamente ilegal, nos a mester ta duidelijk, pero nos ta bay atende cu e cos aki mas mas severo y tambe ta snei cu nos ta trahando den momento aki riba un tipo di manera un tipo di esta caminda cu lo bo por hasta di antemano ya nenga cierto hendenan di bin e pais überhaupt pero cierto informacionnan cu lo bay wordo divulga den e simannan nos dilanti. Pa loke ta trata Ministerio Publico, señor Ministro, mi ta ripara cu Probablemente minister a tuma un posicion, un distancia hopi leu di nan pa no bin cu un schijn di posibel metemento den husticia. Pero mi a sinti cu e e distancia ki awor ta causa tambe cu e con ta opera. Mi ta mira awor ki señor minister dos ora pasa ta publica cu como minister di husticia pero ta alabes tambe minister di energia, Arthur Dowers mester bay huez pa huez bisa ministerio publico haci un investigacion den RDA. E poder bo mes no tene? No. Pasobra ku manera mi bisa boso na kuminsamentu, nos a eskohe pa duna hòf e outoridat pa si akaso mester duna instrukshon na Ministerio Públiko e tuma lugá. Esei ta regla di nos lei. Nos a bisa ku en todo kaso nos no ke pa Minister di Hustisia duna ningun instrukshon na Ministerio Públiko als het gaat om investigashon di kasonan individual. No ta asina ei. E Minister di Hustisia por bisa tende ki nos nos ta pone mas atenshon awor aki na por ehèmpel korementu di outo por influensia òf poseshon di arma. Nos por duna Ministerio instrukshon pa atendé ku e tipo di kasonan ei, maneho. Pero bo por bisa Ministerio Públiko bai persiguí Speed Andrade. Pero mi por hasi aangifte kontra Speed Andrade si si Ministerio Públiko bisa ku e no ta hasié, e ora mi tin ku bai hòf mesun ku tur otro belanghebbende, lo mi tambe tin ku bai hòf i pidi hòf e ora ei pa ya analisá si loke Ministerio Públiko ta bisa ta hustifiká i si hòf haña ku ta hustifiká e ora e hòf ta duna ta no instruí Ministerio Públiko pa hasi investigashon e ora. Pero Ministerio Públiko den un un relato di prensa òf ta den un un karta ku el a manda pa RDA e ta di otro banda bente bèk den skochi di Minister di Hustisia pasobra no tin personal. Ya, esei ta un kos lamentabel, mi a bisa kaba na mas ku un okashon ku e situashon ei nunka mester yega asina leu, pero el a yega asina i nos a atendé kesei internamente pa pa tòg solushoná e kos. E no mester yega asina leu, e kos ta lamentabel, pero. Mep si a sòru pa buska hende pa hasi onderzoek kontra bo hendenan, kontra bo koleganan di partido. Si, mep a komo di tempu pone bastante preshon riba Ministerio Públiko i a buska hende via di otro kanalnan, via di Hulanda. Awor aki ora nos a bira, ora mi a bira minister nos a puntra tambe na Hulanda i tur otro kaminda si tin rechercheurs, no pa persiguí nan di mep, pero pa persiguí, pa hasi investigashonnan i a resultá ku no tin na Hulanda i otro kaminda. I tin kaminda awor nan ta asta pidi pa nos yuda i nos no tin tampoko. Dus e tin un tekort na hendenan spesialisá òf hendenan prepará pa por hasi investigashon. Por a kuminsá un proseso pa train òf reeduká polis òf manda un par di polis pa bira rechercheur? Si, si, si. Nos a, nos a, nos a encaminá e proceso y tin solicitud a tuma lugar, ma como de cu ta tin dieseis hende den corps a solicita pa bay recherche, mi no sa cu tubo bay pasobra di bia pasobra cu nos tin tocorte na otro departamentonan tambe, pero en todo caso tin suficiente hende cu a mustra interes y esnan cu a haci solicita es proceduran a duna indicacion cu nan a mira hopi bon talento tambe den nan. Dus e, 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 e ta positivo. Good. Y mi tin cu bay. Arthur Dowers ta kla pa bira Prome Minister? Ma kaba e puntra. Pero bastante ta puntrando mi. En ke kontesta mi. Bo purba, purba bo. No, pero mi has, mi has ta mas Si mari para se el a hasi un inleiding, abo ta hasi rechtstreeks, so mi bisa, no tin vacature di minister-presidente na e momento aki. Danki. No, pero e storia, e futuro no se mira kaba, pasobra Mike manda bai. Esei ta vast. No, ya, no, esei no ta vast. Mi ken ora ku sea señor Eman a anunsiá i na momento ku berdaderamente señor Eman disidí na ekipo sa awor mi ta bai, e ora nos a papia riba e tema ei. Pero awor aki mi no ta sinti nesesidat pa nos amplia riba e tema ei. Kasi bo dami un primisia aki. Bo no a papia riba dje, pero tabata e homber si. Pero pasa un felis tarde. Danki. Pasa un bon weekend. Bon weekend. Señor Arthur Dowers, Minister di Husticia, Minister di Integracion, Energia y tur otro cartera cu e otro ministernan no kier tuma. E ta, e ta, e ta atende. Super minister, E ta pues. super minister. Atende. El a bisa awe den e entrevista cu e si ta kere y e ta pidi pa señor Mike de Meza asumi e rol di minister pa bin yuda pasobra awoki hopi di e responsabilidadnan cu a bai p'e y e ta bisa ku sa e ta e ta kere ku señor de Meza ta versá den den por ehèmpel energia den manehonan e ta studiá di esei e ta kere ku ta algu ku e lo por hasi trankilamente y ban wak kiko di pasa den e siguiente dianan. Bèrdat si ku den bo ta skucha hopi kos den politika dus e e hopi ta papia. Bo ta skucha, klaro, oposishon ta buskando pa hinka avp ku futuro den un problema, of si gobièrnu ta kai ke koni, pero. E marisco politico Pero e ta, e ta, e mester ta hasi un atendé. show completo. E ta, e ta biba si, bo ta skucha ku di otro banda e fanatikonan i votadornan di Mike de Meza tambe ta wardando riba su desishon kiko e ta hasi. Ta un desishon ku e lo tin ku tuma ku su famia. El a bisa ku el a pone dos kondishon, un ta si e ke un un tipo di carte blanche pa hasi proyectonan pariba di brug y San Nicolas y e ke pa bari Hoffa for di mesa. Hoffa ta e ley di consenso di supervision financiero. Paso manera ke ta ta e no ta ta bon, pero awor ke aparentemente nan adapte no? Nan no adapte ainda. Ainda, of nan ta adaptando. A bin conseho di Raad van State di Hulanda y Raad van Advies di Aruba cu ta bisa mester adapta e articulo 38 den dje. Cu nan ta bay hacié, ora bon, mesco cu Aruba, e gobierno di Aruba, gobiernonan no ta sigui Raad van Advies. Blindelings, hopi biaha Raad van Advies bisa bai links, ta net e ora ta bai rechts. Na Hulanda ta meskos, Raad van State ta duna un konseho, pero e gobièrnu di Hulanda no ta mará na e konseho, e ta bindend. Ke men e ta un konseho, si bo ke bo ta tum'é, si bo ke bo no ta tum'é. Un un asuntu tòg nos ke menshoná un rato, ku nos a papia awe tambe relashoná ku e e asuntu na DEMP, kon DEMP a atendé ku e asuntu di Mike de Meza. I un pregunta ku a bini di un eksperto awe ta bisa mi, bo sa Patrick, bo mester check si ta tin zuiverheid van oogmerk. Si bo por papia di zuiverheid van oogmerk den e investigashon di DEMP pa ku de Meza. Si por komprobá ku a speel op de man i no a speel op de bal. Ta kona masha interesante. Pero ora mi bai check zuiverheid van oogmerk. E ta bisa asina, De zuiverheid van oog, oogmerk betekent in het recht dat een bevoegdheid alleen mag worden gebruikt voor het doel waarvoor deze is bedoeld. Dit is belangrijk beginsel van een goede procesorde en behoorlijk bestuur. Als iemand een macht gebruikt voor een heel ander doel, dan is er sprake van misbruik van bevoegdheid. Detournement de pouvoir. Ke men Esei ta e ora loke señor Arthur Dowers ta papia bisa bo sa, e lei di screening mester bai reevalué paso E ámtenar por interpret'é na mas di un forma ku no ta e e oogmerk, e lei mes ku e parlamentarionan na Aruba a pasa, ku e e doel, e meta. Ke men un ámtenar por interpret'é diferente i eventualmente ku un otro meta sin por kita afó por ta un meta polítiko. I awe bo ta ripará un di esunnan ku a bin ku e lei, ku ta Edgar Vrolijk, un di esunnan ku a promové pa e lei aki bin, awe ta bisa boso kiko, nos mester reevaluá e lei, pasobra mi no ta sigur ku si den práktika e lei ta funshoná manera ku e ta riba papel. I awe nos tur ta mira kon un ámtenar òf dos ámtenar por ta ku un rabia riba Mike de Meza, por ta ku un keskes, por ta un kobieu òf por ta mandá dor di otronan, kisas ku rasonnan polítiko òf ku interes polítiko, kisas nò, ta disidí di tira un ko. Anto esei ta e parti ku pa mi wou kita hasi doló. Ba pone un ko riba papel. E hòmber a retá bo i ba bo korte. Hues a tuts e kaso i hues a bisa bo, bo no tin nada riba e hòmber. E formateur tin ku nombr'é numa. Anto bo ta bira e meun dia, bo ta entregá keho na na hustisia. I asina, i asina lihé. Kamen bo ta drag kennis ku hues a tuts bo kaba. Hues a bisa bo kaba ku bo no tin nada. Bo ta bai OM na PG i bo ta kuminsá un proseso penal kontra Mike de Meza. Awor ta resultá ku E proceso penal no a yega na un hues pasobra e fiscal mayor despues di un aña y mei mi sa cuanto na mei cu a cuminsa ke men un aña y tanto luna osea augustus ta bisa boso kico ban haci un settlement ban lo mai koki pero awor mi ta sinti y mi ta ripara cu señor Arthur Dowers tampoco no ta bay inhoudelijk den e caso pero mi problema ta ok awor kico nos tur ta keda keto. E ta ok. Kora bon, awe ta Mike de Meza. Mañan por ta otro. Mañan por ta abo. Mañan por ta abo. Anto e ora si bo ta bai aktivá, òf pasobra ku ta Mike de Meza, ai lag'é no mata avp ta, lag'é bai manka. Mañan por ta mep, mañan por ta PPA, mañan por ta Futuro. Paso e politiconan, ese ta castigo pa boso mes politiconan, bo sta bay pasa un ley duna e ambtenaar mas poder cu e merece. Y awor bo sa ripara kico poder ta haci. Un hende a bisa mi un bia politiconan ta corupto. Mi a bisa no, politico no ta corupto, hende ta corupto. Duna un hende poder Anto bo ta mira kiko ta korupshon. Duna un hende poder. Awor tur hende por haña poder. Tin hende tin poder. Tin hende nan trabou ta duna nan poder. Pero bo mester zorg pa bo tin un balans y zorg pa tin check and balances y zorg pa tin responsabilidad di poder. Pasobra tur hende por tin poder, pero no ta tur hende por maneha poder. Y kico ta e consecuencia ora bo no por maneha bo poder? Anto einan nos ta yega na e ley, e e e parti aki den ley ku ta bisa de zuiverheid van oogmerk. Ora bo ta mal usa e poder ku outoridat ta duna bo, ku ley ta duna bo, anto e mester tin konsekuensia. Si tabata normal, e direktor di den mester a entrega su karta di retiro kaba. Si e tabata e ta tin konsenshi, bo sa ku mi a komete un eror. A bai persiguí e hòmber, m'a inventá un kos riba papel p'e, pero e no a pega. Awor ami a keda di malu. Ata mi retiro aki. Ta bai den sektor privá, bai wak si nan mi tin mihó suerte. Bai wak si den sektor privá mi por hasi loke mi a hasi den gobièrnu. Pero tur hende a keda. I tur hende ta manda ketu. I Mike de Meza ta wardando. Ke men si partido avp ta interesá pa Mike de Meza bira minister, boso mester hasi un move. Boso no por keda pará. Paso Mike de Meza dunando boso chèns awo pa aktivá. Pero ayera Geoffrey Wever den un entrevista ku mi kolega Godfried a keda masha neutral. No, ya, bo por bai, bo por bai persiguí, pasobra mañan ora ku tin elekshon di un ámtenar lo no ke screen e polítiko pa miedu di persekushon. Ah no, awel e ora laga e ámtenar gaña riba bo, daña bo nòmber, daña bo imágen pa un aña i mei, anto despues bisa, ah, bo a faya? Oke, sorry, bo por keda trankilo. E siguiente elekshon bo ta bolbe hasié. No tin konsekuensia. Anto esei. Esei ta diskushon wou i mas sinti for di Sir Dowers awe. E ta keda un tiki mas trankilo i neutral. E no ke bai den detaye. Pero ami si ke bisa bo. Kaya ta papia ful otro idioma. I eifo nos ta skuchando ku e hende di Mike de Meza ta wardando Ki moveshon gobièrnu ta bai tuma awor relashoná ku e persekushon ku ta tin riba Mike de Meza? Tur hende keda man krusá òf ta bai tin moveshon? Si no tin akshon, ta bai bira problema. I mi ta sinti ku no tur hende rònt di Mike de Meza ta deseá pa e bira minister di e gobièrnu aki. Ke men, ban mira kiko ta pasa. Klaro, Arthur Dowers ta bis'é bon bini, bin, nos mester di dje, e ta un eksperto. Y nos ta, nos ta consciente di esey, pero e mester kier. Den e conferencia di prensa el a laga e habri. El a bisa e ta bay pensa y evalua den e siguiente dianan cu su famia y cu su conseheronan si e lo ke bira minister den e gobierno aki. Awor, loke e ta bisando ta cu e no ta confia e coleganan minister cu tin aden. E tin un aprecio pa, pa Arthur Dowers, nos sa, pero mi no ta sigur cu e ta sinti na cas cu futuro. Awor, Ku futuro t'ei, esei no ta bai kambia. Paso avp ta nuebe sinta tin. Bo por sinta bo so. Sin futuro no tin gobièrnu. Abo ta bai sinta ku mep. Pero ni ku bo hinka Otmar meimei, bo no ta sera djesun. Paso ta un asiento PPA tin. Ke men, sin futuro no tin gobièrnu. Awo si bo no ke sinta ku futuro, e ora mester keda afó. Pero si bo bisa bo, bo ta bende gobièrnu abou, ban elekshon, kiko ti pasa? Avp lo krese, Futuro lo krese, mep lo krese, PPA lo krese? Esei ta un pregunta ku awe tur hende ta hasiendo, paso e kua manera pega i i mester bin akshon. E e status quo aki ku e partidonan avp ku Futuro ta hibando riba loke pasa ku Mike de Meza, E ta bai yuda. No kere ku tur hende keda keto, anto e problema ta resolbé su so. Un hende mester resolbé e problema. Kiso boso mester rekonosé ku tin un problema as we speak. Ámtenarnan a persiguí Mike de Meza, daña su nòmber, anto awe Ministerio Públiko ta bisa, bo sa, laga e koki kita kinan, nos no ta sigui mas. Bo por bira minister, ata bo papel di bo vòg, bo verklaring di goed gedrag di Ministerio Públiko, Mi no sa si la hende dem, ta imagina mi ku lo mester hañ'é, pero imagina bo ku trobe dem kier asin dun'é, anto bai bira minister. I tur hende keda ketu, en bo bai. Ke men, mi sa kon abo ta mira e ruman. Esei ta loke ta pasando awor aki, nos ta pendiente pa wak kiko ta bai pasa. Mi ta kere nos ta hopi prematuro pa bako, ainda hamba tin ku disidí kiko ta bai hasi, ke men, pero un kos ta sigur, tin biaha. Mi ta sinti ku oposishon ta buska manera di brua tera. Hasi ko manera komo si fuera futuro tin problema pa Mike de Meza bira minister. I lokual no ta bèrdat. Paso futuro no por disidí ken ta bira minister pa avp. I avp no por disidí ken ta bira minister pa futuro. Esei ta lokuranan di oposishon ku ta trese yen buska manera di brua tera, bo ta haya tur e hendenan ku fal di skol ku ta bai nan tras. Tambe fal di edukashon ta tambe ta ripití. Esei ta e realidat ta ku un partido no por disidí pa e otro. Pa como Ah, solamente trata- si bo tin, Sí. por ehempel, ariba esun di hefmeel di ta tin afspraak. Ese tabata palabrashon. Ese Sí, tabata palabrashon, como sí. Pero loke, loke Patrick ta menshoná aki ta kos masha, masha importante, no? Ehm, kon por a krea e poder, e poderoso hefenan di departamento òf e funshonarnan. Poder, no, mi amigunan, no ta un kos ku ta individual. Bo por sali awe bira doño di playa. Bo mester un grupo rondó di bo. Anto esaki ta kosnan pa bai investigá den futuro. Ken ta esnan rondó di esakinan ku ta bis'é, Ehekut'é numa, bai numa, persiguí Mike de Meza, persiguí Speed, persiguí Patrick, pasobra mi ta pará tras di bo. I kòrda bon, Gachi a kaba bin ku spekulashon, ounke e mes tabata un di esnan ku tabata pará tras di e lei di screening ekinani. Bo ta komprendé? Un ta nada. Awor aki hopi hende lo bira helder ku dado momento e problema aki por bati na bo porta di kas. Anto ta fásil pa bo kriminalisá un persona. Poder ta un kos masha relativo, pero ta e kosnan aki por pone ku ken ku ta ku sinti un dia pone nan ku problema si no kambia e lei aki. Anto si no kuminsá na evaluá funshonamentu di sierto hefenan ku ta poderoso, te nan kos a kuminsá. Tende ki, e fiskal mayor di Ministerio Públiko ta kos ku mi tabata papia ku otro profeshonal awe, e mi sa ki dia el a yega òf e tabata ta kaba na Kaba yega, no, augustus. Si, si, mi a komprondé el a kaba yega, pero e shon aki a wak si ke no ke kima su dede. Anto no ta kabe duda, no ta kabe duda, i mi ta ripitié pasobra papia ku profeshonalnan, ku e manera aki òf e señor aki promé ke el a tuma e desishon aki a yama Prins Clausplein 14 16, kaminda E presidente di Prokuroria General di henter Reino sinta ku ta Professor Dòkter Rinus Otto. Mi ta kere ku el a tuma su so rumannan. Mi no ta kere ku el a tuma su kos kaminda ku RST i otronan tin poder di investigá tur hende ku a ondermijningsgedrag. Mi no ta kere ku e fiskal mayor aki a tuma e desishon aki su so. I mi ta bole kere, loke disas tin duda, ku e abogadonan di Mike de Meza tin chèns pa sigui kana e kaso aki Kon ke sea, in het breedte of in in het lengte, tur kaminda lei tin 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 hakjes en ogen pa por yega pa puntra i bati na porta ta na unda bo a saka informashon aki. E tabata tin waarheidsvinding? Bo a laga un persona ku sa di recherchering, ounke bo ta hefe di departamento einan, pero mester un fiòt ku tin di bai wak e kos aki. Nos a papia ku vários eksperto, tantu akinan komo pafó di Aruba. Un ta asina asina un director. No, pasobra nan a bendé como si fuera ta intencional el haci. Sí, intencional. Pero promé cu bo yega asina leu bo mester tini opspoor, sporing, opsporingsambtenaar cu ta bisa bo Pero si. bo por yama nan aden tambe, bo mester core bay OM. Sí. Bo mester core bay, bo mester core bay OM. No, ta kinani tin un cosa cu a paser algun stacion voorbij. A paser algun stacion voorbij. Einan tin un malicia su tras. Mi ta mira gewoon es met recherchering. E malicia ta Na momento cu Mike de Meza a bay corte, huez a toets e caso. Sí. Y huez a bisa señora den corte, e homber aki Mike de Meza debe bo? No. E tin areglo cu bo na e momento aki cu e no ta cumpliendo? No, e ta up to date. Cla. Pero cos cu nos hopi maligno, pasobra mi kier sa bo tin e tijdlijn, pasobra mas si mencion, mas si mencion dos dia tras di otro, cu si mi no ta ekibuca ta net na momento cu E ruman di Mike de Meza tabata muriendo na Hulanda of el a fayece caba, anto bo ta bini cu e double shot aki riba dje, ta un dolkstoot hopi grandi den su lomba y pa e famianan cu ya caba ta tin problema. E Na mi ruman fechanan, e na mi ruman a fechanan. fayece dia di e caso, 28 di mei e caso tuma lugar. Pero e parti, p'esei ami si ta, mi ta 100% mi ta sinti cu tin malicia tras di koki. Dia 28 di mei E caso di Mike de Meza contra Demp, contra Land Aruba Demp, ta tuma lugar. Pero dia 23 di mei, cinco dia prome, e señor a bira keho na Ministerio Publico. Pero dia 28 di mei den corte e no ta bisa. E ta bisa e huez, e homber no debe, e, e, e ta full clean, e ta cla. Pero bo no ta bisa e huez, pero m'a entrega keho contra Jesse. Bo ta laga e huez tuma un decision. Dia kuater di yüni kaminda e hues ta bisa no tin nada, Mike Eman bo por nombra e hòmber numa. Anto e dia kuater di yüni atardi, dus mainta dies or e hues tuma desishon, e atardi ei prokuror general ta manda mi informá Mike Eman ku mi a disidí ku mi ta mèrk an señor De Meza komo un verdachte, sospechoso. Ke men bintitres di mei El a entrega keho. 28 di mei e kaso tuma lugar den korte. 4 di yüni hues ta disidí i 4 di yüni PG ta pasa tras di lomba di hues i bisa no, mi ta hasié un verdachte. Anto e pida aki mi tin doló kuné. Momento ku hues, un magistrado, ya a evaluá tur kos kaba i e ta bisa ku ami no ta mira nada malu, anto mi ta tuma un desishon, anto PG ta bai reta e desishon di hues. Ke men aki PG tambe tin un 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 ròl di hunga i ku el a hunga robes. Pasobra si no ta tin e e e uitspraak di korte bo ta bisa ya, sa señor a binse ku mi ku un keho, anto mi a tum'é. Pero señora PG, den korte e señora di dem ta bisa hues ku e hòmber no debe. E ora kiko ta e krimen ku e hòmber a kometé? Pa bo a bai tuma e kaminda di kuminsá un òndersuk den no time, pa awe un fiskal mayor bin i laga bo kai i bisa bo sa kiko, ami ta bai hasi e kaso aki. Ke men, kiko nos a siña di esaki? Esei ta e pregunta. Ku mi ta sinti ku niun polítiko, vooral e ministernan na mando, n'e momentonan aki no ke kontestá. Òf nan tin miedu di e pregunta. Kiko ta e enseñansa ku politiek Oranjestad a siña awe di e kaso di Mike de Meza i what are you going to do about it? Ki ta e verschil entre e promé keho i esun despues ku e señor a duna? Ki peso tabata tini Ora cu PG ta bisa no, no tin ningun debe, el a exonera señor de Meza di tur persecucion, anto toch ta bini. Corte, corte, corte. Juez. Corte mi ke meni, si. Anto despues ta bini cu otro. Kico a dek an? Ke men, sorry Speed ta bisa, pero den e caso aki, ta hopi gana tabatin pa persegui Mike de Meza. Ke men, ba pasa un test caba, juez a bisa bo no. Mi ta bai toch hasié ke men. Esei ta esei ta peligro di poder. Esei ta peligro di poder. Poder. I e kaso aki, Godfrey, no solamente poder, e kaso aki nan bai buska un buraco, un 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 kaminda den den lei ku toch mi por persiguí. Mi por persiguí, mi por sigui detrás di Te señor aki so por hasié. OM bai trek ken su karta di buena kondukta, no? Sí. A duna e kaba. Nan tene kaba, formador tene kaba. Trek in. Matele. Ke men. Di anochi pa mainta. Awor tur esaki a pasa. Anto awor ken ta bai karga konsi? Den sektor privá. Den sektor privá. Un trahadó bai keha su doño di trabou na hustisia òf na labor òf kiko i mañana resultá ku el a gaña ku no tin nada kere mi e ta bira un kliente di Directie Arbeid pasobra e ta pèrdè su trabou. Awor den gobièrnu tur hende keda ketu. Tur hende ke laba man. Anto esei ta e mi ke splika tambe partido avp. Esei ta e koko woki bo tin Mike de Meza ta rabia. Pasobra e ta bisa ke bo mi a gana mi ta kontento pero durante un aña y tanto aña y medio whatever un aña y tanto luna ku ami mester a pasa den e koki na kòrda na mi kas mi so ku mi señora ku mi yunan. Mi so a lastra tur dia, mep ta lastra mi, e medianan comprá dor di mep ta lastra mi, pinta mi tur forma cu tin mi yunan na Hulanda tin cu mira nan tata manera cu ta ladron mi ta. Anto awe tur hende ke keda ketu bisa ya, fastioso hom, jammer! No. No ta jammer. No. Mi ke bisa lo siguiente, no? Pasobra mi gusta benadra con psicologicamente. Por ta esun of e señor of e señoranan ke entrega e keho aki na Ministerio Públiko pa kuantu biaha mi no sa. Mi ta kere ku bosnan no tin mal kurason. Mi ta kere ku bosnan tin mal konsenshi. Pero bosnan a wòrdu sostené sí. Anto bai wak awor na unda bosnan ta pará. E aspekto humano, e aspekto físiko. I kòrda bon, entre shelu i tera, Aseguramentu ku nada riba e mundu aki lo no keda skondí. Asina mes. So nos wak ken a gana e like and share. Laga nos wak ken a gana like and share awe. Len wak aki, len wak aki. E ta unda ta ayo? Ta wak akinan. Ati aki, si. Ok. Ok. Ok, esaki ta e ganadónan djawe. E ganadónan djawe, pone pa mi, pa boso bin buska boso premio aki na Laex Building, Wilhelminastraat diesnuebe. Omar Tromp, Omar R. Tromp, Omar R. Tromp y Violeta Frans, Violeta Frans a gana premio. Ke men, si bo konosé Violeta Frans of Omar R. Tromp ku a like y share, laga nan bin buska nan premio aki na Wilhelminastraat. Bo ta subi trapi, subi trapi y bo ta haya e porta un sero sinku, bo ta bo ta toka riba e porta, Alá ta habri e porta ku hopi amor. Ablief? I nan ta bisa boso pa bin ku hende pa karga paso nan no ke subi trapi. Alá men No ke ba un trapi. biaha ta subi trapi ta ora yega trabou i ora bai kas. Nan ta keda será aki den. Enton e ora ei e e ta pidi por fabor boso bin ku hende pa yuda boso karga paso ta kai serbes, ta pakinan di malta balashi, tin ticket, tin chips, tin loto, tin bingo, tin konan di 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 Taco Bell, ke men yen di kos kinan ku bo tin ku bai bo tin ku bai karga, ke men buskuchi tambe, paki buskuchi di Satex di di festival, ke men bin ku hende pa yuda bo pasobra si no E e trahadónan ta hopi druk i denan, amen. Nan ta hopi, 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 hopi druk. Demasiado druk Anto nan no por yuda boso baha e konan. Anto ora e bin ku hende pa yuda boso karga boso premio. Violeta Frans i tambe Omar R. Tromp a gana premio. Laga mi bai un rato asina aki pasobra ainda nos tin un par di kos. Nos ta tende, bo bai Aruba Water Park, bai disfruta Di e di vakansinan aki ariba djamars, djaranson, djaweps i djabierna pagando bintisinko florin komo lokal. No lokal ta paga bintisinko dòler. Tin djesun water slide, tin kancha di futbòl, basketbòl i hopi kos mas. Tambe e kachinan di komedia bai buska di bo trempan wak pa e wikènt aki bo tin bo teken den bo man wardá pone den kashi ei ariba fishidèr pasobra ta un show tin. Sinku di sèptèmber e ta bai ta. Hey, tin hende den nos kas! Asina yama e komedia aki. Tambe mi kier akorda bo ariba Marichi Printing ku ta print shirt. Nan tin tur size, tur kolor. Pasa na Marichi Printing. I Wendy's ku ta habri for shetor di mainta ku desayunonan sabroso. Esei ta Wendy's. Anto kòrda riba e Baba Yaga Combo. E Baba Yaga Combo ku binti florin bo ta haña un wrap. Bo ta haya batata, refresco pa binti florin y e koki ta bayendo mane pan cayente y hendenan ta gust'é. 22 di augustus, no lubida cu di ocho or pa tres or bo tin cu bin baila den Club Caiquetío. Busca bo ticket na Sandra's y Gallo Rojo. Tin VIP table pa shete shei sinkuenta, Ruth to do tribute. Y cu Gio 93, cu Tico Libia y Irvin Llano, Clark Zalm y di mes Gibi Doran tambe. Anto Groove Masters tambe ta bay tey di Nova, Ataniro y Ataniro y Nos Cu Nos. Esey ta busca bo ticket. The Real Deal! Cada dia mas cerca pa mira adrenalina ariba pista di Palo Marga. Shete secondo, dos auto lo core shete secondo. Un di nan ta mucho muhe for di Merca. Shete secondo, front wheel drive, bo tende no? Front wheel drive. Dia 28, 29 y 30 ta bay tin hopi hopi ambiente aya na Palo Marga. Anto tambe mi kier a bisa bo cu Chel ta bisa bo cu si bo ke gana un un di e e e con ta bisa e cooler bag cu bandana cu yen di cos aden cu t-shirt cu can cover etc. Bo tin cu pasa sea na Cocoloco na Big Mama of na Reflections. Einan bo tin cu pasa anto Einan bo tin ku pasa anto saka un potret ku bo chel den bo man den yen di style ku e chair campaign. Ke men ta tin un stoel special einan bo ta sake i bo ta mand'é i bo tin chèns di gana premio. PKF. Bo tin bo asuntunan di belasting pa atendé, bo tin un negoshi nobo, bo ke konseho ariba e aspektonan fiskal? Awèl, no ta problema, bo ta tuma kontakto ku dos ochenta sero nuebe nobenta. Bou djun dak na PKF, tur e servisionan t'ei, Advisory Services, Tax and Corporate Legal Services, Audit Services, Financial Statements, etc. Etc. Asina bo por konsentrá ariba bo negoshi. Tambe mi kier a bisa abo ku Vrolijk Enterprises ta e lugá. Kaminda ku abo tin ku drecha bo ergo di outo. Pasobra e hende aki ta serio, bo ta hiba bo outo mainta i atardi bo ta haye. Pasobra bo mester di bo outo i bo sa kiko ta malo? Kore outo den kalor pasobra e ta daña bo beis. Ante ora ei Vrolijk Enterprises ta ei pa yuda bo. 741 48 31. I Godfried, bo por kore kuné den outo sin ergo pasobra e ta rabia. Ya bo sa, e no por baila tari. Anto tambe mi kier recorda bo rato ariba e La Moderno ku tin e polo shirt pa skol sin nada riba dje, dies florin, i kamisanan manga kortiko marka Fariani ta bai ku 50% di deskuento. I tambe mi kier a bisa bo ku bo ta kumpra un kets di dos par ta bai ku na 50% di deskuento. Oxi Plus na botika Dakota bo ta kumpr'é, e ta bon pa kontrolá bo kolesteròl, e ta bon pa kontrolá bo suku, e ta bon pa tene bo kurpa fuerte, kontrolá bo preshon. Bebe Oxi Plus, kumpr'é na botika Dakota i bo chèns di gana un weekend stay tambe. I Aru Parking aki na playa, bo mes sa, bin shop. Pasobra Aru Parke ta hasi bo bida mas fácil ora bo ta bin para bo auto na playa. Den e parkeervak bo ta para paga na un parkeermeter y bo por para den tur parkeervak pasobra si bo number ta paga bo por para aki, aya pero semper den e parkeervak manera cu bo ta desea. Djasabra awor no lubida dje cinco di augustus, djasabra awor dje cinco di augustus, nuebe ora y mainta pa un or di merdia Bo por pasa na Office Systems y cumpra tur bo cosnan pa e aña escolar nobo. Di nuebe pa un e ta habri. Temporada di calor! Bo ke sa mas? Bay riba www.temporadadicalor.com y siña con bo por ta bon prepara pa e temporada aki. Primito Pest Control ta e raton matador. Abo tin problema ku fruminga, kakalaka, raton, djaka? Yega na nos kiosko na Dakota, pariba di Nagico of Subway. Einan nos tin nos kiosko, bo ta yega einan trankil, bo ta bisa nos kiko ta bo problema, nos ta duna bo e solushon mesora i bo mes ta bai hasié. Esei ta na Primito ku semper ta ei ku su personal kla pa yuda bo. 741 0155, esei ta e number di Hunter Security. Security pa hotel, pa banco, pa condominio, pa evento, patrol services, bodyguard services, K9 dog services, tur e servicionan aki nos tin pa e comunidad di Aruba. Y nos grandinan, nos hende dushinan, pensionado, prome di september bo placa mester ta riba bo cuenta. Wak pa bo prepara pa e dia aki. Tambe mi ker acorda bo ariba Gloria, si, Gloria tin e peliculanan awor cu a cuminsa. Paw Patrol, The Dino Movie, tin The End of Oak Street, tambe One Night Only, Pressure, Spider-Man, The Odyssey, Moana, Minions and Monsters y tambe Toy Story 5. Ta peliculanan cu tin awor aki y e school break ta on cu Movie Time. Um, Entrante un or y mei di merdia caba. Entrante un or y mei di merdia ya caba bo mira pelicula aya na Gloria. Atrobe, bai busca bo ticket di comedia pa bo no keda afo. Bai pasa un rato na Citgo Boulevard of Citgo Esoville. Reserva bo ticket pasobra e ta na caminda bo un sold out y mi no kier pa bo gata un show tin den auditorium di Odas Nuevos. Cantidad di stoel Ta limitá. Godfrey, bo tin un koi? No, nos ta kla pa loke ta e djabièrnè ki bo mes ta. Nos mester bai prepará pa Mi kirato. ta na bo e honor pa bo dispidí awe Pa nos ta di riba pista di Noticiero, bai. pero mi kier rekordá bo si ku awe ta un bon dia pa bo bai San Nicolas. Bo ta bai San Nicolas, bo ta bishitá Grill 21. Grill 21, buska bo parrilla, buska bo ribs, buska bo galiña, pechi galiña kòrtá nèchi ku su batata, buska bo bo pork chop. Sabroso! Tur kos ta prepará pa bo. Nan ta pone sous di garlic ku pinda riba dje pa bo kompleto. Tin hende ku ta gusta kome solamente e pork chop ku e batata. Bo komprendé? Anto e ora ei, ami mes ta un di nan. Anto extra salo si riba e batata. Anto segun mi bin abou playa mi ta kome na kaminda. Tiki tiki di Asina ta auto, bai. Anto si. e tin un coleslaw tremendo mi Esun ruman. bon asina. Esu si tremendo coleslaw nan tin pa bo. Bai seka Etienne, bai seka Remy, laga nan prepará bo kos pa bo pasobra Awe, sinkor Grill ta sende, seisor Grill 21 ta habri su porta. I awe mi ta pariba tambe pa bai saboreá unu di e kumindanan dushi ku Grill 21 tin pa bo. Nèt dilanti BSL Laundry einan e ta situá. Mi sa no ta, pero e awe mi ta keda pa bou, pasobra mi yu kompromiso na Chispi. Esun ku yega promé ku mi ta manda e promé ròndu. Despues mi ta manda sobrá. Mi ta spera ku Toko tambe lo si akte presansa anto tur nos senan nos ta risibí Kadochi tambe ta bin yuda boso. Kadochi ta bini, si, Kadochi ta penningmeester. Anto mi ta spera tambe nos senan di Dakota lo si akte presans. Bo hendenan. Bai suave Sí. ku mi hendenan. Masha danki pa a duna nos oportunidat pa drenta den bo kas, den bo auto, na bo pia di trabou, unda ku bo ke ta rònt parti di mundu pasobra nos ta esun ku ta na bo informashonnan, esunnan di mas kompleto ku radiovishon i televishon den Reino a kuminsá. Felis fin di siman i chau! E porfin, porfin e dia yega, mama. Hey, bo tin basta rato sin disfruta di un bon comedia, no? Sí, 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 ate oportunidad aki. Un intercambio cultural humoristico entre Aruba y Corsou. Na entiero bo ta atrobe a lagi nan e tin ku e blue wave ku bo pasobra ke ta bai tantu entiero asina bo bai entiero no e mortonan ta kuminsa kustuma ku bo. Ey, tin hende den nos cas! Comedia. Bo ta magina bo bo yega bo cas fo'i vakansi, haña hende a forma un biba den bo cas? Ey, tin hende den nos cas! Malan, por fabor, bo por wara un rato? Laga mi pensa. No, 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 Frank, no pensa. Bon, paso ora abo pensa, tur cos ta bira pio. Obra skibí i dirigí pa Edion Loloy Boy. Ey, tin hende den nos cas! Noticia di ultima ora, 24 hora dot com Pensando cu boletin di ultima ora. Toko Winklar. Ey, ki ba kere? Nan ta tormenta mi pa paga mi mi salaris fin di luna? Awel, ami ta terorisa nan kosnan. Ta ki nan ta kere? Ba yegi tende di Alibaba ku su kuarenta ladronnan? Awel, mi mes ta Alibaba, mi mes ta e kuarenta ladronnan. Ke mensamos ei bo 41. Karchi obtenibel na Citgo Boulevard y Citgo Essoville na balor di 40 florin. Ey! Tin hende den nos cas! Tende, señora manda puntra no unda bo karchi dokter ta. An, ta bo ta su bosero? Awel bai komo mi PR i bo bis'é e mes bin puntra mi p'e karchi, ok? Komo bo PR mi ta anunsiá bo ke ta tuma lugar dia sinku di sèptèmber pa ocho or di anochi na Auditorium di Otres Nuevos na Paradera number kuater. Ey! Tin hende den nos kas! The Real Deal. The Real Deal. Career Celebration Edition. Bin celebra 25 aña di Jason G den e mundo di drag. Dianan 28, 29 y 30 di augustus na Palo Marga. Mas di 23 mil florin di premio na placa cash reparti. Anto hostess by The man himself, MC Monty. Sata, el hombre de tu vida. Dia 28 ta start 5 or, 29 3 or y dia 30 12 or. Pa prome bia aki na cas, Criollo Outlaw Bikes ta buscando pa drenta 6 seconde pa prome bia aki na Aruba. Ken lo drenta prome Aruba o Corsou? Y naturalmente e main attraction, e match race di siglo di 7 seconde, front wheel drive entre Joanna Marie di Merca, Joanna Marie, you speak English pero mi amor te quiero. Y nos orguyo Arubiano, Anthony Sardin. Cua di nan lo drenta shete seconde aki na Aruba? Anto pa culmina e cos, djadumingu Demolition Derby. Uyuyuya chu chu. Amantenan di ambiente y bon fiesta, dia 22 di augustus bo mester ta den Club Caiquetio. Ban cera vakantie grandi cu GB Doran, Clark Zalm, Louis Llano, Tico Libiey, oh yes, Gio 93 esey. Baila henter anochi cu Dinova, Groove Masters, Ata Niro y Nos Cu Nos. Busca bo ticket na Sandra's y Gallo Rojo pa solamente 75 florin. Reserva bo mesa VIP na 569 7633. Road to the Tribute, 22 di augustus, Club Caiquetio. Porta ta habri ocho or. Wak pa bo yega trempan. Ay, sabor fuertísimo, Gio, pa bo nochi. Usando Oxi Plus pa un aña caba, anto Oxi Plus mi ta di sucu, di sucu, anto e tin daño bon cu sucu. Ta kontra mi suku, mane awe mes chek suku, suku ta 150 awe. Te men di ta hopi bon e ta. Te men di ta da mi energia tambe, mi kasá tambe ta yuda masha bon mes. Sigur sigur. A yega ora pa tuma akshon! Bishita Kooyman su Back to Action Store-wide Sale riba djasabra 29 di augustus i risibí 5 por siento di deskuento den full tienda. Riba e dia aki lo ta bai tin Fun Miles, Bison ku su maskota i DJ Jeff pa pone bon ambiente. Esaki ta e momento perfekto pa finalisá ku e proyektonan ku bo tin pendiente. E deskuento ta válido den tienda i tambe online riba nos website kooymanbv.com. Djasabra, 29 di augustus, 5 por siento di deskuento den full tienda na Kooyman. Nos a bin Balashi awe pa limpia! Ban Cuida Aruba dia 28 y 29 di augustus, cuminsando 7 or di mainta, den tur skina di Aruba. Pasobra nos kier Aruba limpi. Pasobra nos gusta Aruba. Ban haci nos isla limpi. Pa Aruba! Aruba ta di nos tur. Dia Nacional pa Cuida Aruba. Camera! Lights! Action! Keep it pop it! Pop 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 pop! Pop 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 popcorn chicken! KFC! Dip it low, pop it in. Everybody let the party begin. Finger licking good. Popcorn chicken! Only at KFC! KFC! No un, pero dos dia pa hasi nos isla limpi. Ban Cuida Aruba, 28 y 29 di augustus, for di pariba te pabou di brug, cuminsando 7 or di mainta. Haya sa mas, riba arubatanostour.com. Dia Nacional pa Cuida Aruba. Gobierno di Aruba. Nos, ta pa pueblo.